Fie tuku ha fakaʻapaʻapa māʻolunga ki he ʻOtua ko e Tuʻi ʻo e Langi, ko e ʻElohimi ia, Tuʻi ʻo e ngaahi ʻotua. Koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku tau maʻu ʻi he pongipongi ni ke fakahoko atu ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ni. Pea tuku muʻa ke u hao atu ʻi he talamalu ʻo e fonua, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fai ha lavelave mo ha fepōtalanoaʻaki ʻo fekauʻaki mo e laukonga ʻo e uike ni. Ko hoku hingoa ko Polofesi Naua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu ʻoku mou meʻa pongipongia mai ki heʻetau polokalama ʻo e ʻaho ni. Kae ʻumaʻā kimoutolu te mou toki maʻu e ngaahi faingamālie ko ia ʻi homou ngaahi taimi ʻataʻatā. Hangē pē ko ia ʻoku mou angamaheni ki ai, ʻoku ou ʻoatu ai pē ʻa e fakamālō māʻolunga ʻaupito kiate kimoutolu ko hoʻomou hanga ʻo vahevahe, pea tufaki atu, pea fakaʻinasi ha niʻihi kehe ʻi heʻetau polokalama fakauike. Pea ʻoku ou ʻiloʻi ʻe au, pea u laveʻi ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu ki heʻetau polokalama ko eni ʻoku fai. Kae makatuʻunga ia ʻiate kimoutolu, ko hoku ngaahi nima ʻa kimoutolu, ke tau hanga ʻo tuku atu ʻa e polokalama ʻoku tau fai ki ha niʻihi kehe, pe ko e hā pē tuʻunga ʻoku nau ʻi ai, ke nau ʻinasi fakataha pea mo kitautolu ʻi he fetokoniʻaki ʻoku tau fai, ko e ʻuhinga ko hono ako ko ia e ngaahi folofola ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku pehē ʻa ʻeku fakamālō kiate kimoutolu. ʻOku ou kolea ʻa e mālohi mo e ivi ʻo e Laumālie ke ne fakakofu au. Ko hono ʻuhinga ko ha meʻa naʻe teuteuʻi, mo vakaiʻi mo siofi mei he ngaahi maʻuʻanga tokoni kehekehe, ke lava ke ʻoatu ia ʻi he laumālie totonu, pea ke ongoʻi ʻe koe ʻi he laumālie totonu, pea lava leva ke hiki fakataha kitautolu ki ʻolunga, pea tokoni kia koe mo ho fāmili ʻi hoʻo ako ko ia ʻa e folofola. ʻI he ʻaho ni hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko e laukonga ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ʻoku tau teuteu ki ai ki heʻetau houalotu lautohi faka-Sāpate ʻi he Sāpate ni. ʻOku toʻo ia mei he tohi ko ia ʻa ʻĀmosi, mo e tohi ko ia ʻa ʻŌpataia. Pea hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻi heʻetau situʻa mei he uike kuo ʻosi, ko e kau palōfita iiki eni. Ko hono ʻuhinga ko e siʻisiʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻa nau hiki he ngaahi vahe ko ia ʻo e ngaahi tohi takitaha ʻoku tau lau ai. Ko e tefitoʻi moʻoni ʻoku ʻomai ʻi he tohi ʻĀmosi mo e tohi ʻŌpataia, ke tau fekumi ki he ʻEiki, koeʻuhi ke ke moʻui ai koe, pea u moʻui ai au. Pea heʻetau talanoa mo fealeaʻaki ki he ngaahi tefitoʻi fakakaukau ʻoku ʻi he tefito ko eni, te tau sio leva ai ki he mahuʻinga ko ia kia koe pea mo au, ke ta fekumi ki he ʻEiki, tautautefito ʻi he taimi ko ia ʻoku ta kiʻi hē ai mei he hala, taimi ko ia ʻoku ta maumauʻi ai ha fono, taimi ko ia ʻoku ta ongoʻi ai ʻoku tāupe hota ongo nima, pea fengataliaki mo hota tui mo hota vaʻe. Ko e taimi totonu ia ke ta liliu, pea ta kumi ai ki he ʻEiki. Ko e tohi ko ia ʻa ʻĀmosi, Ko e ʻuhinga ʻo e hingoa ko ia ko e ʻĀmosi, ʻoku fakaʻuhingaʻi ia ʻo pehē ko ha kavenga. Ko ha kavenga ʻoku ne hanga fakamafasiaʻi ha taha. Pe ko hono fakalea ʻe taha, ko ha taha ʻoku ne fua ha kavenga. ʻA ia pea tau sio leva ki he foʻi hingoa ko ia ko e ʻĀmosi. He ko e kavenga ko ē naʻe ʻoange kia ʻĀmosi, naʻe mafasia ai ko ā ʻĀmosi, ke fai ha lea fakatokanga ki he fānau ko ia, pe ko e hako ko ia ʻe 12 ko ia ʻo ʻIsileli, pe ko e fānau ko ia ʻa Sēkope. Ko ha kiʻi lave fakahisitōlia fekauʻaki pea mo ʻĀmosi, naʻe feʻunga ʻene ngāue fakapalōfita pea mo e taʻu ʻe 30. ʻOku ʻasi atu ʻi hoʻo saati pehē naʻe ngāue fakapalōfita ki he puleʻanga Siuta. ʻOku hala ia e puleʻanga Siuta. Naʻe ngāue fakapalōfita ia ki he puleʻanga ʻIsileli, pe ko e puleʻanga ko ia ʻi he tafaʻaki fakatokelau ko ia ʻo e fonua ʻo e talaʻofa, ʻa ia naʻe nofoʻi ʻe he faʻahinga toko 10, pea mei he faʻahinga ko e toko 12. Neongo ko e tangata ko eni ko ʻĀmosi naʻe tupu hake ia ʻi he puleʻanga ko ia fakatonga ʻo e fonua talaʻofa, ʻa ia naʻe ʻi ai ʻa e puleʻanga Siuta, ʻa ia naʻe ʻi ai e hako Siuta pea mo Penisimani. Pea naʻe feʻunga e ngāue fakapalōfita ʻa e matāpule ko eni, pe ko e tokotaha ko eni, mo e taʻu ʻe 30, pea toki hanga ko ia ʻe ʻAsilia ʻo ikunaʻi, pea ʻave pōpula ko ia ʻa ʻIsileli. ʻA ia ko e taimi ia naʻe tuʻi ai e tangata ko ʻUsaia ʻi he puleʻanga ʻIsileli, ʻa ia naʻe mate e tangata ko eni he taʻu 740 kimuʻa pea toki ʻaloʻi mai ʻa Kalaisi, pea mo e tangata ko Selopoame hono ua, ʻa ia naʻe tuʻi ia ki Siuta, ʻa ia naʻe mate ia he taʻu 750 BC. ʻA ia ʻoku ou fetoʻoaki ʻi heʻeku saati ʻa ʻIsileli mo Siuta ʻi he ongo foʻi meʻa ko ena ʻoku ʻasi atu ko ē ke meʻa mai ki ai. Ko e ongo tuʻi ko eni ʻa ʻUsaia ʻi he puleʻanga ko ia ʻi he tokelau, pea mo Selopoame ko e ua ʻi he puleʻanga ko ia ʻi he tonga pe ko Siuta. Naʻe feʻunga e tuʻi ko ia, pe ko e taimi ko ē naʻe tuʻi ai ʻa ʻUsaia, mo e taʻu ʻe 52. Feʻunga leva Selopoame ko hono ua mo e taʻu ʻe 42. ʻI he taimi ko ē naʻe tuʻi ai e ongo tangata ko eni, ko e fuofua taimi ia ʻi he hisitōlia ko ia ʻo e kau ʻIsileli talu meia Tēvita, kuo aʻusia ʻe he puleʻanga ko eni tatau pē ʻi he tokelau mo e tonga ha tuʻunga fakaʻekonōmika. Naʻe ʻikai ke toe aʻusia ia ʻa e tuʻumālie ko ia ʻa e fonua pea mo e kakai. Ko hono ʻuhinga he naʻe melino ʻa e ngaahi puleʻanga ko ia naʻa nau ʻātakaiʻi ʻa ʻIsileli mo Siuta, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi tau ʻe hoko. Ko e meʻa leva naʻe hoko, naʻe ʻikai ke toe fakamoleki ʻa e silini ko ia ʻa e puleʻanga pe ko e fonua ke teuteuʻi ha kau tau, pe ko e ngaahi meʻa pehē. Ka naʻe kamata leva ke toe hanga ʻe he puleʻanga Siuta pea mo e puleʻanga ʻIsileli ke toe tānaki mai ʻa e ngaahi kelekele ʻi he ngaahi puleʻanga kehekehe, ke toe fakafālahi pe ko e toe fakaʻata lahi atu ʻa hono ngaahi ngataʻanga fonua ʻi he taimi ko eni. Tuʻumālie ʻaupito, ʻaupito ʻa e kakai. Pea hangē leva ko e meʻa naʻa tau faʻa talanoa ki ai kimuʻa ki he veʻeteka ko ia ʻo e hīkisia, mo e fielahi mo e ʻulu pupula. ʻI he taimi ko ia ʻoku tuʻumālie e faʻahinga ʻo e tangata, ʻo hangē ko ia ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni, ʻo aʻu pē ki he ʻaho ni. Ko e taimi pē ko ē ʻoku nau tuʻumālie ai, kuo ngalo leva ʻa e ʻOtua ia. Pea nau fai leva nautolu e ngaahi ʻulungaanga ʻoku ʻikai feʻunga pea mo e fuakava naʻa nau fai mo e ʻOtua. Pea he taimi ko ia kapau ʻe nau fakatomala, ʻoku ʻi ai leva e tautea ʻoku hoko kiate kinautolu. Hanga he tautea ko ia ʻo toe ngaohi e loto ke manatuʻi ko e ʻOtua. Pea ko ʻenau tafoki ko ia, pea tāpuekina kinautolu ʻe he ʻOtua. Ko e veʻeteka ia ko ia ʻo e hīkisia naʻa tau talanoa ki ai mei he ngaahi taimi kimuʻa. ʻA ia ko e tuʻunga ia naʻe ʻi ai ʻa e ongo puleʻanga ʻe ua ko eni, ʻi he taimi ko ia ʻo ʻetau talanoa ko ia kia ʻĀmosi. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ki he kiʻi piokālafi mo e kiʻi tafaʻaki fakahisitōlia ʻo fekauʻaki pea mo ʻĀmosi. Ko e tangata ko eni naʻe ʻikai ko ha foha ia ʻo ha palōfita, pe ko ha tangata naʻa ne maʻu ʻa e lakanga fakataulaʻeiki ke kau ʻi he ngāue ko ia ʻi he temipale ko ia naʻe tuʻu ʻi Selusalema. Ko e ngāue ʻa e matāpule ko eni naʻe fai, ko e tangata tauhi sipi ia. ʻIkai ke ngata heʻene hoko ko e tauhi sipi, ka naʻa ne toe hoko tokua ko e tauhi ngoue ʻi he ʻakau ko ia ko e sikamoa. Mahalo ʻoku ou talanoa pē ko ē ki he sikamoa, tau ʻilo e talanoa ko ē kia Sākeasi. ʻI heʻene kaka ko ia ʻi he fuʻu sikamoa, ke feinga tokua ke sio atu, pea mamata hono fofonga ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku pehē leva he kau tangata ʻiloʻilo mo e fakamatala fakahisitōlia, ko e konga ko ē ki heʻene tokangaʻi e sikamoa, ko e taimi ko ia ʻoku fua ai e ʻakau ko eni, teuteu ke momoho, pea ʻoku hanga he kau tama ko eni ʻo huhuʻi pe hokaʻi ʻa e foʻi fua ke tokoni tokua ke fakavaveʻi ʻa ʻene momoho. Ko e ngāue ia naʻe fai ʻe he tama ko eni. Pea naʻe tupu hake e tama ko eni he kiʻi kolo naʻe ui ko Tikoa, pe ko Tekoa ʻi he lea fakapilitānia. Pea hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai he taimi naʻa ku talanoa ai ki he tohi ko ia ʻa ʻĪsaia. Naʻe pehē hanga foki he palōfita ko Nīfai ʻo ʻomai e ngaahi kī, mo e ngaahi sitepu, mo e ngaahi founga, ke tau hanga ai ʻo ʻiloʻi pea mahinoʻi ʻa e ngaahi fakamatala ko ia ʻoku ngāueʻaki ʻe ʻĪsaia ʻi he maau faka-Hepelū ko ia, ʻa ia ko e founga ia naʻa ne faʻu ʻaki ʻene tohi, pe hiki ʻaki ʻene tohi. Ko e meʻa tatau pē te tau lava ke fakaʻaongaʻi ki he tohi ko ia ʻa ʻĀmosi. Ko e taha e ngaahi meʻa naʻe talanoa ki ai e palōfita ko Nīfai, ke tau hanga ʻo ʻiloʻi, maʻu ha ʻilo fakasiokālafi ki he ngaahi feituʻu ko eni te tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Ko e feituʻu ko eni ko Tikoa ko eni ʻoku ou lave ki ai, ʻoku pehē naʻe maile ia ʻe 12 mei he tafaʻaki fakatonga ko ia ʻo Selusalema, pea maile pē ia ʻe 6 mei he tafaʻaki fakatonga ko ia ʻo Pētelihema. Ko e tuʻu ia ʻa e kiʻi kolo ko eni naʻe tupu hake ai ʻa ʻĀmosi, ʻi he tuʻu fakasiokālafi ko ia ʻa e puleʻanga ko eni Siuta, ʻa ia naʻe tupu hake ai ʻa e matāpule ko eni. ʻOku ou loto pē ke ʻoatu e kiʻi mape ke ke meimei maʻu ha fakafuofua ʻo fekauʻaki mo e tupuʻanga e tangata ko eni. Ko e vai ko eni ʻoku lanu pulū he tafaʻaki, ko e Tahi Mate ia. ʻA ia ʻoku ou tui ʻoku ou ʻoatu pē ngaahi feituʻu ko ia, ʻoku ʻalu leva hoʻo fakakaukau ki he tuʻunga mo e feituʻu ko ia ʻoku tuʻu ai ʻa e mape ko eni ʻoku tau talanoa ko ē ki ai. Pea hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, naʻe tupu hake e tangata ko eni ia ʻi he puleʻanga Siuta. Ka naʻe uiuiʻi ia ke ʻalu mei ai, ʻo ʻalu ia ki he feituʻu kehe. ʻA ia ko e feituʻu ko ia, ko e puleʻanga ʻIsileli, ke fakahoko ai ʻene ngāue fakapalōfita. Hangē pē ʻoku tau sio ko ia ki he kau ngāue fakafaifekau taimi kakato ʻo e ʻaho ni. ʻOku uiuiʻi kinautolu ia mei he fonua ko ē ʻoku nau nofo ai, meimei ʻoku uiuiʻi kinautolu ia ke nau ʻalu ki ha feituʻu kehe ke fakahoko ai ʻa e ngāue fakafaifekau. Ha feituʻu ia ʻoku ʻikai ke nau ʻilo nautolu ki ai. Ha faʻahinga kakai ia ʻoku kehe. Ha faʻahinga tōʻonga moʻui ia ʻoku kehe. Ha faʻahinga ʻulungaanga fakafonua ia ʻoku kehe. Pea taimi ʻe niʻihi ko ha lea ia ʻoku kehe. Pea ʻoku ʻikai ke pehē ke tuka ai honau loto, ka ʻoku nau tali lelei ʻa e uiuiʻi ʻoku fai kiate kinautolu, ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻe he tokotaha ko eni ko ʻĀmosi. Ko ha kiʻi fakamatala fakapiokālafi ia, pe ko ha fakamatala fakahisitōlia ia ʻo fekauʻaki pea mo ʻĀmosi. He ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo ʻiloʻi, ke tokoni ʻi heʻetau ako ko ia ʻoku fai. Te tau hoko atu leva ki he tangata ko ia ko ʻŌpataia. Ko e ʻuhinga e foʻi hingoa ʻŌpataia, ko e sevāniti ʻa e ʻOtua. Pea ko e tangata ko eni, ngāue fakapalōfita ia ki he puleʻanga Siuta. ʻAlu e tama ko ē ko ʻĀmosi ki ʻIsileli, haʻu e tama ko ē ki Siuta. Ko e meʻapango ia ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo maʻu ha fakamatala fakahisitōlia falalaʻanga, pe ko ha tohi hohoko falalaʻanga ʻo fekauʻaki mo ha piokālafi, pe ko ha hisitōlia fakafāmili ʻo e tangata ko eni ko ʻŌpataia. Ko e foʻi taimi ko ia ʻoku fakafuofuaʻi ʻe he kau tangata sikola, naʻe fai ai ʻa e kikite mo e fakamatala pea mo e naʻinaʻi mo e fakatokanga ko ē ʻa ʻŌpataia, ko e taʻu 586 kimuʻa pea toki ʻaloʻi mai ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ha kiʻi fakamatala nounou ia fekauʻaki mo e ongo palōfita ko ia, ʻa ia ko ʻena ongo tohi eni te tau aleaʻi ko ia ʻi he ʻaho ni. Ko e tefitoʻi tokāteline, pe ko e tefitoʻi moʻoni, pe ko e tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki ʻoku fokotuʻu mai ʻe he laukonga ʻo e ʻaho ni, ke tau hanga ʻo fekumi pe sio ki ai, ʻoku pehē: ʻOku fakahā mai ʻe he ʻEiki ʻa e moʻoni ʻo fakafou mai ʻi heʻene kau palōfita. Hangē ko e palōfita ko ia ko ʻĀmosi mo ʻŌpataia ʻoku tau talanoa ki ai. ʻOku pehē tofu pē ʻa e palōfita moʻui ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻa ia ko hono fakatātā ena ʻoku ou ʻoatu, ʻa e palōfita ko ia ko Russell M. Nelson. Pea ko e leva e potufolofola ʻoku fokotuʻu mai ʻe he laukonga ko ia ʻo e ʻaho ni, ke ke hanga ʻo vakaiʻi, pea ke siofi, pea ke toe fakatotoloʻi, pea ke feinga ke mahino lelei kiate koe. ʻA ia ko e ʻĀmosi vahe 3, veesi 1 ki he 8, mo e ʻĀmosi vahe 7, veesi 10 ki he 15. Ko e fehuʻi te u fokotuʻu atu ʻi he pongipongi ni, ʻoku pehē: Ko e hā koā ʻa e meʻa ko ia ʻoku ui ko e moʻoni? Ko e hā koā ʻa e meʻa ʻoku ui ko e moʻoni? Tau faʻa fanongo ai ʻo pehē, ke tau kumi maʻu pē ki he meʻa ko ia ʻoku moʻoni. ʻOku ou loto ke tau hanga ʻo lau ha potu folofola mei he tohi ko ia ʻa Sione. Pea ko e talanoa eni ʻo fekauʻaki mo e taimi ko ia naʻe ʻomai ai ʻa e ʻEiki ko ia ko Sīsū Kalaisi, he taimi naʻa ne ʻi māmani ai. Pea ʻomai leva e tokotaha ko eni kia Pailate. Pea te u lau atu mei he veesi 37 pea mo e 38. Pehē he veesi ko ia hono 37. Pea ʻoku ou tui ʻoku sai pē ke u hanga ʻo tuku atu ia ʻi hoʻo saati mo e meʻa ko ia ʻoku ke meʻa mai ki ai, ko e ʻuhinga he taimi ko ē te u lau atu ai. Veesi hono 37. Te u hanga pē ʻo tuku atu pehē. Ko ia naʻe pehē ʻe Pailato kiate ia, Pea ko e tuʻi koe koā? Pea talaange ʻe Sīsū, Ko e tuʻi au ʻo hangē ko hoʻo lea. Fiemaʻu ʻe Pailate ke ne ʻilo ko e hā e foʻi moʻoni. Ko e moʻoni ko e tuʻi ʻa Sīsū Kalaisi, ko e talaange ʻe Sīsū ko ē, Ko e tuʻi au ʻo hangē ko hoʻo lea. Ko ia naʻa ku fanauʻi, pe ko hono fakalea ʻe taha, ko ia naʻe fanauʻi ai au ki he māmani, pea ko ia naʻa ku haʻu ai ki he māmani, ke u fakamoʻoni ki he moʻoni. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻi he moʻoni, ʻoku fanongo ia ki hoku leʻo. Pea pehē ʻe Pailato kiate ia, Ko e hā koā ʻa e moʻoni? Ko e fehuʻi ia naʻe fai ko ē ʻe Pailate, pe ko Pailato ko ia, ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, ʻoku tali ai ʻa e foʻi fehuʻi ia ko eni, pe ko e hā koā ʻa e meʻa ʻoku ui ko e moʻoni. Pea te u toe feinga pē ke tuku atu ʻa e potu folofola ko ia ke ke meʻa mai ki ai. ʻI he vahe 93, ʻi he veesi hono 24, pea mo hono 25. Pea pehē fakalea e foʻi veesi. Pehē fakalea e foʻi veesi ko eni 24 pea mo e 25, pehē ai. Pea ko e moʻoni ʻa e ʻiloʻi ʻo e ngaahi meʻa ʻo hangē ko honau anga ʻoku ʻi ai kuo hili, pea naʻe ʻi ai lolotonga, pea te nau hoko ki ai ko e kahaʻu. Pea ʻilonga ha meʻa ʻoku lahi hake pe siʻi hifo ʻi heni, ko e laumālie ia ʻo e tokotaha angakovi, ʻa ia ko ha tokotaha loi talu pea mei he kamataʻanga. Hanga ʻe he foʻi veesi ko eni ʻo tali kia koe pea mo au ʻa e ʻuhinga ʻo e meʻa ʻoku ui ko e moʻoni. Ko e ʻiloʻi ki he ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua ʻi he kuo hili, ngaahi meʻa ko ia ʻi he lolotonga ni, mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻamanaki ke hoko mai ʻi he kahaʻu. Pea hoko atu leva ʻa e fakamatala pehē, ʻe anga fēfē leva hoʻo hanga ko ia ʻe koe pea mo au, pe ko ha taha ʻi hotau fāmili, hotau ngaahi kāinga, ʻo ʻiloʻi kiate kinautolu, pea nau tala fakafaikehekeheʻi ʻa e meʻa ko ia ʻoku moʻoni mo e meʻa ko ia ʻoku loi pe ʻoku ʻikai ke moʻoni. Pea te u tali ia mei he vahe 50, veesi 19 pea mo e 20 ʻoku pehē: Pea ko e taha, ko ia ia ʻoku ne maʻu ʻa e folofola ʻo e moʻoni, ʻoku ne maʻu ia ʻi he Laumālie ʻa e moʻoni, pe ʻi ha toe founga kehe. Pea hoko atu e fakamatala: Kapau ʻoku fai ia ʻi ha founga kehe, ʻoku ʻikai mei he ʻOtua ia. Tau alea e ngaahi fehuʻi ko ia he pongipongi ni. Ko e hā ʻa e moʻoni? Naʻe fehuʻi ko ia ʻe Pailato pe ko Pailate. Tali ia naʻa tau tali ki ai. Ko e founga ko eni ʻoku tau ʻiloʻi ai ʻa e moʻoni eni. Talanoa ki ai. Hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakamoʻoniʻi ki ho laumālie ko e meʻa ko ia ʻoku ke lau, ko e meʻa ko ē ʻoku ke fanongo ki ai, ko e meʻa ia ʻoku moʻoni. He ko e taha ia ʻo e ngaahi fatongia ko ia ʻo e palōfita, ʻoku ne hanga ʻo akoʻi kitautolu, ʻa koe pea mo au, talu mei he kamataʻanga meia ʻĀtama ʻo aʻu mai kia Palesiteni Russell M. Nelson. Ko honau fatongia ke akoʻi kitautolu ki he ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia te ne hanga ʻo toe fakafoki kitautolu pe fakatupulaki hotau vā ko ia mo ʻetau fetuʻutaki pea mo e ʻOtua. Ko e taha ia honau ngaahi fatongia. ʻA ia ʻoku akoʻi kitautolu he tohi ko ia ʻa ʻĀmosi ki ai, pea mo e tohi ko ia ʻa ʻŌpataia. Ko e toe taha foki e fatongia ko ia ʻo e kau palōfita, ko ʻenau hoko ko e kau tangata leʻo. Tau sio ʻi he ngaahi lēsoni naʻa tau situʻa mei ai. Tau sio ki he kolo ko ia ko Selusalema. Naʻe langa ko ia ʻa e kolo ko ia ʻo e kolo ko eni, naʻe ngaahi taua tokua. Naʻe ʻuhinga e ngaahi taua ko eni ke tuʻu ai ha kau tangata leʻo. Tau talanoa kia ʻIsikeli. Naʻe pehē ʻe he ʻOtua te ke hoko ko e tangata leʻo. Tau sio ko ē ki he taimi ʻe talanoa ki he ʻEiki mo ʻene ngoue vaine pea ne langa ʻa e ʻā ke maluʻi ʻene ngoue vaine. Naʻe toe ʻi ai mo e ngaahi taua naʻe langa ke ʻi ai ha tangata leʻo. Pea ko e fatongia ʻo e kau tangata leʻo ko eni, ko ʻenau feinga ke siofia ʻa e fonua. Nau feinga ʻoku toe mamaʻo ange ʻenau sio ʻanautolu ʻi ha toe taha. He ʻoku nau tuʻu nautolu ʻi ʻolunga, toenga kātoa ʻoku nau luelue nautolu he kelekele ʻi lalo. Ke nau sio ke mamaʻo ʻaupito, pea feinga ke fakatokangaʻi, pea ʻiloʻi, pea fakapapauʻi ʻoku ʻi ai ha fili ʻoku ne ʻamanaki ke ne ʻohofi ʻa e kolo ko ia. Pea he taimi pē ko ē ʻoku ʻiloʻi ai ʻe he tangata leʻo ʻi he ngaahi talanoa fakatātā naʻa ku talanoa ki ai, ʻoku ne ngāueʻaki leva ʻa e talamupite, pe ko e meʻa ifi, ke ne hanga tokua ʻo ifiʻi, pea he fanongo ko ia ʻa e kakai ki ai, ʻoku nau ʻiloʻi ʻa e ʻuhinga ʻoku ifi ai ʻa e meʻalea ko eni. Pea fai leva ha teuteu, fai ha tokonaki, fai ha teuaki, ko hono ʻuhinga ko e fili ʻoku ʻamanaki pe tuʻunuku mai mei muʻa ki he kolo ko ia. Ko e fatongia ia ʻo e palōfita, ʻi heʻene hoko ko ia ko e tangata kikite. Manatuʻi ko e kau tangata ko eni, hangē ko Palesiteni Nalesoni, tau hiki nima eni. Kinautolu foʻi toko 15, ko e kau palōfita, kau tangata kikite, mo e kau tangata maʻu fakahā. Ko e foʻi fatongia kehekehe ia ʻe tolu ʻoku ʻoange ki he kau tangata ko eni, toko 15 ko eni. Pea ko e tokotaha pē ʻoku ne maʻu ʻa e totonu mo e mālohi ke ne fakaʻaongaʻi ʻa e kī ko ia ʻi he taimi takitaha. ʻA ia ko e taimi ko ē ʻoku sio ai e palōfita, ʻi heʻene hoko ko e tangata leʻo, ʻoku ne fai leva ha ngaahi kikite pe ko ha ngaahi palōfisai, ke ne hanga ʻo tala mai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tuʻunuku pe ʻamanaki ke hoko mai mei he kahaʻu ki heʻeta moʻui. Pea ne ʻomai leva mo e ngaahi fakahā ʻo haʻu fakataha mo e ngaahi kikite ko ia. ʻOmai ia pea mei he ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ke teuteuʻi ai koe pea mo au. Pehē ʻe he tokolahi tokua ʻoku tuʻu vahaʻa e palōfita ʻia koe pea mo au pea mo e ʻOtua. Fakahinohino ʻe he kau taki hotau siasi ia, ʻoku tuʻu e palōfita ʻi ho tafaʻaki. Pea ne hanga ʻo tuhuʻi kia koe, pea tala atu kia koe, pea fakahinohinoʻi koe ki he founga mo e hala te ke lava ai ʻe koe ke ke maʻu ai pe fakatupulaki ai ha fetuʻutaki pea mo e ho ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI hoʻo hoko ko ia ko e ākonga ʻa e ʻEiki ko ia ko Sīsū Kalaisi. Ko e taha ia ʻo e ngaahi fatongia ko ia ʻo e palōfita. ʻA ia kapau te tau ako e tohi ko ia ʻa ʻĀmosi, te tau sio ai ki he ngaahi fatongia ko eni. Ko e fatongia ʻe taha ʻo e palōfita, ko ʻene maʻu ha toʻa feʻunga ke ne hanga ʻo valokiʻi koe pea mo au, pea ʻomai mo e ngaahi fakamatala kia koe pea mo au, ke ta fakatomala, pea ta sītuʻa, pea ta liliu, pea ta foki ʻeta moʻui mei he hala ko ia ʻoku ta fou ai ʻi he taimi ni, koeʻuhi ke ʻoua naʻa hoko mai ʻa e ngaahi tautea pea mo e ngaahi haʻahaʻa ko ia ʻo ʻeta talangataʻa. Ko e taha ia honau fatongia. Tau sio ki he palōfita ko eni ko ʻĀmosi. Haʻu ia ki ʻIsileli, ko e sola ia mo e muli, mo e ʻāunofo ki he puleʻanga ʻIsileli. Ka naʻa ne hanga ia ʻo ʻiloʻi ʻa e ʻuhinga naʻe ʻave ai ia ki ai. Naʻa ne maʻu ia toʻa feʻunga ke ne hanga ʻo valokiʻi ʻa ʻIsileli. Pea ne talaange kia nautolu ke fakatonutonu honau hala. Ko hono ʻuhinga, neongo kuo ʻosi kikiteʻi ʻe fakaʻauha kinautolu, pea taki pōpula kinautolu, ka kapau te nau tafoki ki he ʻOtua, kia Sihova ko honau ʻOtua, ʻe lava ke lolou ʻa e houhau ʻo Sihova, pea toe ʻoange ha faingamālie kia kinautolu. Ko e fatongia ia ʻe taha ʻo e palōfita. ʻA ia ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e fehuʻi ʻoku ou fokotuʻu atu ʻi he pongipongi ni. Ko e hā ha taimi kuo ke lea fakatokanga ai ki ha taha, pea ʻikai ke tokanga mai ʻa e tama ia ko ia ki he meʻa ko ē ʻoku ke talaange? Ko e fehuʻi leva hono hoko. Ko e hā leva e meʻa ʻoku hoko ki he tokotaha ko ia ʻi heʻene taʻe fie fanongo, taʻe tokanga mo ngāueʻaki ʻa e fakatokanga naʻa ke ʻoange? Ko e fehuʻi hono ua, kuo lea fakatokanga mai ha taha kehe ia kia koe, pea ʻikai te ke tokanga koe ki ai? Ko e hā e meʻa naʻe hoko kia koe ʻi he taimi naʻa ke taʻe tokanga ai, pe naʻa ke loto māʻolunga, pe hīkisia, ʻo ʻikai te ke fakaʻaongaʻi ha fakatokanga kuo ʻoatu ʻe ha taha kehe? ʻOku ou tui au ʻi he taimi ko ē te tau fakakaukau ai ki he foʻi fehuʻi ʻe ua ko eni, kuo ʻosi ʻata mai ki ho ʻatamai ʻoʻou ʻa e ngaahi talanoa mo e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi hoʻo moʻui ʻo fekauʻaki mo e fehuʻi ʻe ua ko eni. Te u ʻoatu ha fakatātā meiate au. ʻI he ʻaho Tūsite ʻo e uike kuo ʻosi, naʻe ʻalu atu ai hoku hoa mo hoku ongo mokopuna fefine ʻe ua, ʻo nau tuku folau atu ki Nuʻusila, koeʻuhi ko ha meʻa fakafāmili. Pea ʻi he teuteu ko ia ke nau folau, tau anga maheni foki heʻetau nofo he ngaahi fonua muli, ʻi ai ʻetau ngaahi kaati ʻoku tau toʻo holo. ʻI ai e kaati tokua ʻoku ui ko e tēpiti, pea ʻi ai e kaati ko e kuletiti. Ka ko e taimi lahi foki kimuʻa ke tau ʻalu tautolu ʻi he ngaahi fefolauʻaki pehē, ʻe fiemaʻu ke tau fetuʻutaki tautolu ki heʻetau ngaahi pangikē ʻo talaange te tau ʻalu. Ko e ʻuhinga ke ʻoua te nau sio ʻoku ngāueʻaki ʻa e ngaahi kaati ko eni ʻi ha fonua muli, tautautefito ki ha fonua muli pehē. Ko e ʻuhinga ke ʻoua te nau hanga ʻe nautolu ia ʻo lokaʻi ʻa e kaati, ʻamanaki nautolu pehē naʻe ʻikai ha ʻasi pe ʻoku ngāueʻaki taʻefakangofuaʻi ʻe ha niʻihi kehe ʻa e kaati. Pea u talaange leva ki ai, mahalo ko e lelei taha ke ke toʻotoʻo pē haʻo sēniti. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga au ke ke toʻotoʻo pea ke ʻalu ʻo haveki, ʻikai. Ko e toʻotoʻo, ko e talifaki pē. ʻUhinga ka ke ʻalu koe ki Nuʻusila, pea ke fiemaʻu ha kiʻi sēniti, ʻoku ʻi ai pē kiʻi sēniti, ʻikai te ke ngāueʻaki ʻe koe kaati. Pea ʻio ʻio pē ʻa e finemotuʻa ko eni. Pea ʻalu atu ki Nuʻusila. ʻOhovale pē, telefoni mai. Tā mai, tā mai. Te ke lava ʻo ʻalu ki he pangikē ke feinga ke fakangofuaʻi ʻe au ke u toho ʻaki ha sēniti e kaati ʻi Nuʻusila? Ko u ʻio atu pē au. Ke pehē ke u ʻalu ki pangikē. ʻUhinga ko ʻene lea ngataʻa. ʻUhinga ko ʻene taʻe fie fanongo. Tuku pē, he ʻoku ou ʻilo te ne lava pē ʻo ngāueʻaki e kaati heʻene ʻalu ki he falekoloa. Ka tuku pē ke ʻoua ʻe ʻi ai haʻane sēniti mei he kaati. Ko hono ʻuhinga, ko ʻene talangataʻa. Ka meʻa mālie ʻene ʻi Nuʻusila, ʻoku ʻi ai e konga ʻi he fāmili ʻo e Peesi Honuaki Naʻalalafo. Fakamālō atu ki he tangata ko ia ko Manesi Vimahi. Fakamālō atu koeʻuhi ko e tokoni naʻa ke fai ki he hoa mo e ongo mokopuna ko eni. Kae ʻumaʻā e niʻihi kimoutolu ʻi Nuʻusila. ʻIkai ke ngata e niʻihi moutolu ʻoku mou kau he fāmili ko ia ʻo e Honuaki Naʻalalafo, ka ko e ngaahi maheni mo e ngaahi fāmili kehe ʻoku ʻi ai. Ko hono ʻuhinga ko ia ʻeku talanoa ko eni, he ʻoku ʻi ai e taimi lahi ʻoku ou ʻoange ha ngaahi fakakaukau ki he hoa, ʻoku ʻikai pē ke fanongo ia ki ai. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ʻalu ai koe ʻo mamūsia ʻi ha feituʻu, ko hai ia? He tā mai. Masiʻi, ʻai ange muʻa ē. Ke toe ʻai, ko e hā e meʻa naʻe ʻikai te ke fanongo ai? Hā e meʻa naʻe ʻikai te ke talangofua ai? Ko hono ʻuhinga, ke ʻoua naʻa ke aʻu ki he tuʻunga ko ia, ki he faingataʻaʻia ko ia. Hangē ko ʻeku lau, ko e talanoa ia mei he tafaʻaki ko ʻaku ki he anga ʻeku nofo ʻaku mo hoku hoa. ʻi ai e ngaahi meʻa kuo hoko heʻeku vā ʻoʻoku mo ʻeku fānau, ʻi heʻenau taʻefanongo ko ia ki he meʻa ko ia ʻoku tala atu. Pea ʻoku ou tui kapau naʻa nau fanongo ki ai, ko e konga lahi ʻo e ngaahi palopalema ʻoku nau fepaki mo ia he moʻui, heʻikai ke nau toe fepaki mo ia. He ko hono ʻuhinga, ne u fepaki au mo ia kimuʻa. Fuoloa taʻu ʻeku moʻui ʻi he matelie ko eni. Pea ʻoku hanga ʻe he taukei ko ia ʻo ʻoatu e fakakaukau mo e fokotuʻutuʻu ko ia ki he mali mo e fānau mo e fanga makapuna mo hai fua. Pea ʻoku nau loto pē he taimi lahi ke nau ʻilo pē tokua ʻe nautolu ia kinautolu. Mole ai e taimi, mole ai e paʻanga, mole ai e ngaahi faingamālie lahi. Ko hono ʻuhinga ʻoku nau fihia ʻi he faingataʻaʻia ko ia ʻi he taimi lahi. Kapau pē naʻa nau fanongo. Ko e fehuʻi ko ē hono ua. Kuo u taʻetokanga nai au ki ha fakatokanga ʻoku ʻomai ʻe ha taha kehe kiate au? Ko e hā leva e meʻa naʻe hoko kiate au ʻi heʻeku taʻetokanga ko ia? Naʻe ʻi ai e kiʻi puke fakatuʻasino naʻe hoko kiate au he ngaahi taʻu lahi ko eni kuo hili. Ko e fakaʻilonga ko ē naʻe hoko ki hoku sino, pea he taimi naʻa ku fekumi ai ko ia ʻi he kūkoloʻi e ngaahi fakaʻilonga ko ia, pea u lau mo e ngaahi meʻa kehe, naʻa ku meimei ke u hanga ʻo fakafuofuaʻi ʻa e faʻahinga tuʻunga ko ia ʻoku ou ʻi ai. Pea naʻa ku ʻiloʻi au fiemaʻu ke u ʻalu ki he toketā. Pea taimi ko ē naʻa ku ʻalu ai ko ē ki he toketā, naʻe fakamoʻoni ʻe he toketā ia ʻa e meʻa ko ia naʻe fakakaukau ʻi he fekumi fakatotolo naʻa ku fai. Pea tala mai leva ʻe he toketā ʻa e meʻa ko ia ʻoku totonu ke u fai, ke ʻoua naʻa tupulaki ai ʻa e mahamahaki ko eni. Ka u talangataʻa pē au ki ai. ʻE aʻu leva ia ki he tuʻunga fiemaʻu ia ke tafaʻau ia. Ko hono ʻuhinga, ʻikai toe lava ʻe he kiʻi meʻa siʻisiʻi faingofua naʻe ʻomai ʻe he toketā kapau naʻa ku talangofua ki ai. Ka koeʻuhi ko ʻeku talangataʻa mo ʻeku taʻetokanga, ʻalu leva hoku sino ki he tuʻunga fiemaʻu ke tafaʻau. Tokoto he falemahaki. Toe lahi mo e silini ke totongi ko e pila. Koeʻuhi ko ʻeku taʻetokanga ki ha fakatokanga naʻe ʻomai ʻe ha taha. Ko e ʻuhinga he ʻoku taukei ia ʻi he malaʻe ʻo e moʻui lelei mo e fakafaitoʻo. ʻO hangē ko ia ko e talanoa naʻa ku fai ko ia ki hoku hoa. Te tau lave leva ʻi heʻetau talanoa ni ʻoku tau anga maheni ki ai. Te tau lau ha ngaahi veesi mei heʻetau laukonga, pea ke tokoniʻi kitautolu ki he tefitoʻi tokāteline ʻoku tau talanoa ki ai. Ko ia te tau ʻalu leva ki he tohi ko ia ʻa ʻĀmosi. Tau kamata pē pea mei he vahe ʻuluaki. Lolotonga ko ia ʻoku lau e tohi ʻa ʻĀmosi, ʻe mahuʻinga mālie leva kiate koe ʻa e fakatātā ko ena ʻoku ou tuku atu ʻi hoʻo saati. ʻI he tohi ʻĀmosi vahe ʻuluaki, veesi hono ʻuluaki ʻoku pehē ai: Ko e ngaahi lea ʻa ʻĀmosi ʻa ia naʻe ʻi he kau tauhi manu ʻo Tikoa pe ko e kau tauhi sipi, ko e meʻa naʻa ne mamata ai ʻoku kau ki ʻIsileli, puleʻanga eni ʻi he tokelau. He ngaahi ʻaho ko ia tuʻi ko ʻUsaia naʻa ku talanoa ki ai, ʻa ia ko e tuʻi ia ʻo Siuta. Pea ngaahi ʻaho ko ia ʻo Selopoame, ko e tuʻi ia ʻo ʻIsileli, hono ua taʻu naʻe mofuike. Pea veesi hono ua ʻoku pehē ai: Pea naʻa ne pehē, talanoa ni kia ʻĀmosi, ʻE ʻuʻulu ʻa Sihova mei Saione. Ko e ngungulu ʻa Sihova pea mei Saione. Pea ʻe fakaongo hono leʻo. Tau sio ni ki he taimi ko ē, tau talanoa ki he tohi ʻa ʻĪsaia, he ngāueʻaki ʻe ʻĪsaia e founga ko ia fakatohi ko ia faka-Hepelū, ne ngāueʻaki ha foʻi fakakaukau ʻe taha, pea ne toe ʻomai foʻi meʻa ʻe taha, ka ʻoku na ʻuhinga tatau pē. Ngungulu, pe ko e ʻuʻulu, pea mo e fakaongo hono leʻo. Pea ko e ngaahi fale ʻo e kau tauhi manu ʻe tangi. Pea ʻe mōmoa ʻa e tumutumu ʻo Kāmeli. Pea kamata leva ke hanga ʻe ʻĀmosi. Manatuʻi ko e taha eni e fatongia ʻo e palōfita. Kamata leva ke hanga ʻe ʻĀmosi ʻo talaange ʻa e ngaahi tautea ʻe hoko ki he ngaahi puleʻanga ko ia ʻoku nau ʻātakaiʻi ko ia ʻa ʻIsileli, ʻa eni ʻoku ʻasi atu ho mape, tafaʻaki engeenga, ko e lanu mata, ko ʻIsileli ia. ʻI he tafaʻaki ko eni ʻe taha, ko e puleʻanga ia ʻo Siuta. Pea ko e ngaahi puleʻanga ko ē te u talanoa ki ai, ʻasi atu pē ia, te u feinga ke ʻasi atu pē ia ʻi hoʻo mape, ke ke maʻu ha fakafuofua ʻi heʻene tuʻu ko ia ʻo fekauʻaki pea mo ʻIsileli. ʻUluaki ʻoku pehē leva he fakamatala ko ia ʻa e veesi ko ia hono tolu. ʻOku pehē ʻe Sihova, koeʻuhi ko e talangataʻa ʻe tolu ʻa Tāmasikusi, pea mo hono fā, ʻe ʻikai te u fakaafe, pe te u toʻo ʻa e tautea mei ai. He kuo nau haha ʻa Kiliati ʻaki ʻa e ngaahi meʻa haha ukamea. Tau sio ko ē ki Tāmasikusi, ʻasi atu ʻi hoʻo mape ko eni ʻo lunga ko eni. Ko Tāmasikusi ko e kolomuʻa ia ʻo e puleʻanga Sīlia. ʻA Tāmasikusi. Ko e fehuʻi leva ʻoku haʻu ko ē ki heʻetau fakakaukau, ko e hā koā ʻa e hia pe ko e kovi naʻe fai ko ia ʻe Tāmasikusi. Fakamatala ki ai ʻa e veesi hono ua. Nau haha ʻa Kiliati ʻaki ʻa e ngaahi meʻa haha ukamea. Ko e meʻa haha ukamea ko eni ʻoku talanoa ki ai he veesi ko eni. ʻI he taimi ko ia ʻoku fai ai ko ia ʻa e utu taʻu ʻi he uite. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻomai ai ko ē ʻo tuku, pea ʻomai leva ngaahi fuʻu meʻa ukamea ko eni ʻo leleʻi ʻo lunga. Ke ne hanga ʻo toʻo ʻa e konga lahi ko ia ʻo e uite. Ko Kiliati, kapau naʻa ke manatuʻi ʻetau talanoa ko ia ki he fononga mai ko ia ʻa ʻIsileli ki he kauvai ʻe taha ko ia ʻo e kauvai Soatani ʻi he tafaʻaki fakaʻīsite. Teuteu ke nau kolosi ʻi he vai Soatani. Ko e meʻa naʻe fai ʻe he kau Tāmasikusi pe ko e kau Sīlia. ʻI he taimi ko ia naʻa nau hanga ai ʻo maʻu ʻa e kakai e fonua ko eni. Ko e tautea eni naʻa nau fai ki ai, mo e founga eni naʻa nau hanga tāmateʻi ai ʻa e kakai ko eni. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi naʻa tau lau atu. Manatuʻi kapau te tau ʻalu ki heʻetau mape. Kamata e talanoa ko eni ʻa e masiʻi ko eni ko ʻĀmosi, pea mei Tāmasikusi. Sio ki he founga naʻe ngāueʻaki ko ia ʻe he tangata ko eni. Pea ko e ʻuhinga e foʻi lea ko ia ko e talangataʻa hono tolu pe fā, ʻoku ʻuhinga e foʻi fakakaukau ko ia, ʻoku aʻu e talangataʻa ia ki he tuʻunga ʻo ʻikai ke toe foki. Tōtuʻa ʻa e talangataʻa. Te u lau atu mei he veesi ko ia hono ono. Pehē ai. ʻOku pehē ʻe Sihova, koeʻuhi ko e talangataʻa ʻe tolu ʻa Kesa, pea mo hono fā. ʻE ʻikai te u fakaafe ʻa e tautea mei ai. He naʻa nau ʻave pōpula ʻa e kau pōpula kotoa pē, koeʻuhi ke nau tuku ʻakinautolu ki ʻĪtomi. Tau ʻalu ki he mape, ke tau sio pe ʻoku tuʻu ʻi fē ʻa Kesa. Tāmasikusi eni tau talanoa ki ai ʻolunga ko eni. Talanoa hiki mai leva e fakamatala ko ia ia ʻa ʻĀmosi ki Kesa. Taha ia ʻo e ngaahi kolo ko ia ʻo e kau Filisitia. Ko Kesa. Taha eni ʻa e ngaahi fili ko ia ʻo e puleʻanga ko ia faʻahinga toko 12. Ko e hā e meʻa naʻa nau fai? Naʻa nau hanga ʻave pōpula ʻa e kau ʻIsileli mo e kau Siuta, pea nau hanga fakatau kinautolu ki he kau ʻĪtomi. Pea kapau te u lau atu e veesi hono fitu, ʻoku pehē ai. Ka te u fekau ʻa e afi ki he ʻā ʻo Kesa, ʻa ia te ne kai ʻo ʻosi ʻa e ngaahi fale fakaʻeiʻeiki ai. Pea te u motuhi atu ʻa e kakai mei ʻAsitoti. Kapau te tau ʻalu ki he mape, ko ʻAsitoti ē. Pea toe hoko atu. Pea mo ia ʻoku maʻu ʻa e tokotoko, pea ke u ʻai atu pē ke ke sio pē ki ai. Pea ko ia ʻoku maʻu ʻa e tokotoko mei ʻAsikeloni. Tau foki heʻetau mape. Ko Kasa ē, ʻAsitoti ē, ʻAsikeloni ē. Ko e ngaahi fonua kotoa pē ia ʻi he puleʻanga ko ia kau Filisitia. Pea ko e toenga ʻo e kau Filisitia ʻe ʻauha, he ʻoku pehē ʻe Sihova. ʻOsi ko ia, pea hoko atu ʻene fakatokanga ʻana. ʻI he veesi hono hiva ʻoku pehē. ʻOku pehē ʻe Sihova koeʻuhi ko e talangataʻa ʻe tolu ʻa Taia, pea mo hono fā, ʻe ʻikai te u fakaafe hono tautea ʻo ia. He naʻa nau tuku ʻa e kau pōpula kotoa pē ki ʻĪtomi, pea naʻe ʻikai te nau manatuʻi ʻa e fuakava fakakāinga. Kapau te tau ʻalu ki he mape. ʻOsi ko ʻene talanoa ki Filisitia, toe foki mai eni fakamatala ia ʻa ʻĀmosi ki he kolo ko eni ko Taia ʻoku ʻasi atu ʻi hoʻo mape. Pea ʻoku ou tui ʻe mahuʻinga mālie leva kia koe ʻa e kiʻi fakatātā naʻa ku ʻoatu ko ia he bullseye ko ena ʻoku ou ʻoatu. Kamata e fakatokanga ia ko ē ʻa ʻĀmosi, lea fakatokanga ia ki he ngaahi puleʻanga ko ē ʻoku nau ʻāʻā takaiʻi ko ia ʻa ʻIsileli pea mo Siuta. Pea hoko atu ʻene fakamatala ko ia. ʻOsi ko ʻene fakamatala ko ia ʻoku toe hoko atu ʻene fakatokanga he veesi hono 11 pē. Pehē ʻe Sihova koeʻuhi ko e talangataʻa ʻe tolu ʻa ʻĪtomi, pea mo hono fā, ʻe ʻikai te u fakaafe hono tautea ʻo ia, he naʻa ne tuli hono tokoua ʻaki ʻa e heletā. Pea naʻe liʻaki ʻa e manavaʻofa, pea naʻe haeʻi ʻe ia ʻi heʻene ʻita maʻu ai pē, pea naʻa ne fakatolonga ʻene lili ʻo taʻengata. Kapau te tau foki heʻetau mape ʻo sio pe ʻoku ʻi fē ia ʻa ʻĪtomi ko eni ʻoku fai ki ai e talanoa ʻa e palōfita ko eni ko ʻĀmosi. Ko ena, ʻasi atu ʻa ʻĪtomi hena ʻi lalo ʻi hoʻo mape. Sio, ʻoku talanoa pē ʻa ʻĀmosi ia ki he ngaahi feituʻu ko ia ʻoku nau ʻātakaiʻi. Ko e ʻĪtomi foki ʻoku tau talanoa ki ai, ʻoku ngāueʻaki foki ʻe ʻĪsaia e foʻi lea ʻoku tuli ʻaki hono toko ua ʻaki ʻa e heletā. Ko ʻĪtomi, ʻoku nau haʻu nautolu ia ko e hako ia ko ʻĪsoa. Kapau te ke fie ʻilo ko hai ʻa ʻĪsoa. Heʻikai te u tala atu pe ko hai ʻĪsoa. Te ke kumi pē koe ʻo ʻiloʻi. Ka ko e kāinga ia, pe ko e tokoua ia, ko e taʻokete ia. Ko e haʻu ia, pea mei he manava pē taha. ʻIkai ke toe maʻu ʻe he kakai ko eni ʻo ʻĪsoa, ʻa ia ko e kau ʻĪtomi, ʻa e manavaʻofa pe ko e ʻofa fakakāinga. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Veesi hono 13 pehē: Pehē ʻe Sihova, Koeʻuhi ko e tangata ʻe tolu ʻa e fānau ʻa ʻĀmoni mo hono fā, ʻikai te u fakaafe hono tautea, he naʻa nau haeʻi ʻa e tapuangi mo e tau fakamatala ʻa e kau fefine feitama ʻi Kiliati, koeʻuhi ke nau totolo mai honau matafonua. Tau ʻalu ki he mape ʻo fakasio pe ʻoku tuʻu ʻi fē ʻa ʻĀmoni. Ko ʻĀmoni eni ʻoku ʻasi atu ʻi ʻolunga ko eni. Kei takatakai holo pē ʻa e fakamatala ko ia ʻa ʻĀmosi. Pea veesi ko ia hono, vahe 2 veesi hono ʻuluaki pē. Te u toe hulu atu pē ke tau lau pē mei he folofola. Pehē ʻe Sihova, Koeʻuhi ko e talangataʻa ʻe tolu ʻa Moape mo hono fā, ʻe ʻikai te u fakaafe hono tautea ʻo ia, he naʻa ne taʻo ʻa e ngaahi hui ʻa e tuʻi ʻo ʻĪtomi ke lahi. Tau sio ange pe ʻoku fē ʻa Moape. Moape eni ʻoku ʻasi atu ko eni. Pehē foki tokua, ko e tupu ʻa e kau Moape ia, pea meia Lote. ʻA Lote ko ē naʻa tau talanoa ko ē ki ai ʻi he ngaahi lēsoni ko ia kimuʻa. Pea te ke toki lau ʻe koe ia e ngaahi tautea mo e ngaahi meʻa ko ia naʻe talanoa ki ai ʻa ʻĀmosi. Ka te u hoko atu ki he aʻu mai eni ʻa ʻĀmosi, ʻosi eni ʻene takatakai ʻi he foʻi siakale ʻātakaiʻi ko ia ʻo Siuta pea mo ʻIsileli. Pea toki aʻu mai leva eni ʻo hoko atu e fakamatala ko ia ʻa ʻĀmosi, pehē veesi ko ia hono fā. Pehē ʻe Sihova, Koeʻuhi ko e talangataʻa ʻe tolu ʻa Siuta, pe ko Siuta, pea mo hono fā, ʻe ʻikai te u fakaafe hono tautea ʻo ia, he kuo nau vaʻinga ʻaki ʻa e fono ʻa Sihova, pea naʻe ʻikai te nau tauhi ʻene ngaahi fekau, pea naʻa nau hē ko e meʻa ʻi heʻenau loi, ʻa ia naʻe muimui ki ai ʻa ʻenau ngaahi tamai. Ka te u fekau ʻa e afi ki Siuta, pe ko Siuta, pea te ne kai ʻo ʻosi ʻa e ngaahi fale fakaʻeiʻeiki ʻo Selusalema. Talanoa eni ʻa ʻĀmosi, ko ʻene hanga ia ʻo kikiteʻi, mo e fakatokanga ʻoku ne ʻoange kiate kinautolu. Kapau he ʻikai ke nau liliu, ʻo hangē ko ʻetau talanoa ki he fatongia ʻo e palōfita, ʻe haʻu e puleʻanga Pāpilone ʻo ʻave kinautolu. Ko e fakatokanga ia naʻe fai ko eni ʻe ʻĀmosi. Pea tau haʻu leva ki he fakatokanga fakaʻosi ko ia naʻe fai ki he puleʻanga ʻIsileli. Pehē ia ai. Veesi hono ono. Pehē ʻe Sihova, Koeʻuhi ko e talangataʻa ʻe tolu ʻa ʻIsileli, pea mo hono fā, ʻe ʻikai te u fakaafe hono tautea ʻo ia, He kuo nau fakatau ʻa e kakai māʻoniʻoni ki he siliva, pea mo e kakai masiva ʻaki ha topuvaʻe. ʻA ia ʻoku feinga ke ʻai ʻa e efu ʻo e kelekele ʻi he ʻulu ʻo e kakai masiva. Pea ʻoku fakaheeʻi ʻa e hala ʻo e angamalū, he ko e tangata mo ʻene tamai ʻoku na mohe ki he fefine pē taha. Ke fakaongokoviʻi hoku huafa tapu na. He ʻoku nau tokoto ʻi he ngaahi kofu ʻoku tuku ko e fakamoʻoni ki he totongi ʻi he veʻe feilaulauʻanga kotoa pē. Pea ʻoku nau inu ʻa e uaine ʻo e halaia ʻi he fale ʻo ʻenau tamapua. Lele fakatokanga ko ia ʻa ʻĀmosi e ngaahi fonua ʻātakai. Pea aʻu mai ki Siuta pea fakaʻosi ʻa ʻene fakatokanga ki he fale ko ia ʻo ʻIsileli. Ko e hā e tefitoʻi moʻoni naʻe hanga ko ia ʻe ʻĀmosi ʻo fakamanatuʻi ki he niʻihi ko eni? ʻIkai ke ngata ʻi he kakai fili ko ia ʻa e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne hanga tuku mavahe pe fakamavaheʻi kinautolu ko e kakai makehe. Ka naʻa ne toe fai pē ʻa e fakatokanga tatau mo e tautea ʻe hoko ki he ngaahi puleʻanga ko ia naʻa nau lotu ʻotua tamapua, ʻa ia naʻa nau nofo takai ko ia ʻi he puleʻanga ʻIsileli. Ko e hā e tefitoʻi moʻoni naʻe fakamanatuʻi ko ia ʻe he tokotaha ko eni? Ko e tefitoʻi moʻoni eni ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. ʻA e anga ko ia ʻo ʻetau fetuʻutaki, ʻetau nofo fakakāinga, ʻetau feohi, hoku vā ʻoʻoku mo ha niʻihi kehe. Tau sio ki he talanoa ki Tāmasikusi. Hā e meʻa naʻa nau fai ki he kakai ko ia? Tau sio ʻetau talanoa ko ia ki he kau ʻĪtomi, ko e kau Mōape, ko e kau ʻĀmoni, kau Filisitia. Naʻa nau hanga ʻo ngaohikoviʻi ʻa e kakai ko eni. ʻIkai ko e tefitoʻi lao ia, pe ko e ua ia ʻo e lao mahuʻinga taha ʻi he ngaahi fekau ko ia ʻa e ʻOtua. ʻUluaki, ke ke ʻofa ki ho ʻOtua ʻaki ho loto, ivi mo e ʻatamai, pea ke ʻofa leva ki ho kaungāʻapi. Ki he taha ko ia ʻoku ʻi tuʻa meia koe. Ki he taha ʻoku ʻikai ke mo kāinga mo fāmili toto. ʻOfa kiate kinautolu ʻo hangē pē ko koe. Ko e meʻa naʻe talanoa ki ai ʻa ʻĀmosi. Pea pehē leva ʻa ʻĀmosi ia, sai pē ngaahi puleʻanga ia ko eni, he ʻoku ʻikai ke mahino kiate kinautolu ia ʻa e tefitoʻi moʻoni ko ia ʻoku fai ki ai e talanoa. Ko e meʻa ʻoku houhau taha e ʻEiki ia, ko e fai ʻe heʻene kakai fili, ʻi heʻene kakai ʻo e fuakava, ʻi he kakai ko ia ʻoku totonu ke nau ʻilo nautolu ʻo toe lahi ange, pea nau ʻilo e meʻa ʻoku totonu ke nau fai, ka nau toe fai pē ʻa e meʻa tatau pē. Ko e ʻuhinga e foʻi veesi ko ē naʻa tau talanoa ki ai, ke nau fakatau atu ʻa e kau māʻoniʻoni ko ʻenau ʻuhinga ko e siliva pea mo e paea. Talanoa ia ki he founga ko ia naʻe ngāueʻaki ʻe he kakai ʻo e kuonga ko ia ki he taimi ʻoku nō paʻanga ai, pe taimi ko ia ʻoku fiemaʻu tokoni ai ha taha. ʻI he ʻaho ni foki ia, ko e taimi ko ia ʻoku ta ʻalu ai kitaua ki he pangikē ke feingaʻi haʻata nō, ʻoku ʻi ai leva ʻa e meʻa ʻoku sio ki ai e pangikē. ʻOku sio ia ki hoʻo ngāueʻanga. Hā e fuoloa hoʻo ngāue ai. Sio ki ho vāhenga. Pea toe sio ki ho hisitōlia ko ia ʻi hoʻo totongi ho ngaahi moʻua mei he kuohili. Pea makatuʻunga ʻi he ngaahi meʻa ko ia mo e ngaahi meʻa kehe, ke nau pehē ai pe ʻe ʻoatu ʻa e nō kia koe, pe ʻikai. Pea ko e taimi ʻoku ʻoatu ai e noa kapau ke fakatau ʻapi, ʻoku hoko leva ʻa e ʻapi ko e maluʻi ia ʻo e nō naʻe ʻoatu kia koe, kae ʻoua leva kuo ʻosi hoʻo totongi mai ki he pangikē. ʻIkai toe kehekehe ia mo e nō ʻoku fai fakatāutaha. Hangē ko eni, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau haʻu ki he hoa ke fai ha kiʻi nō sēniti. Ko e meʻa leva ʻoku ngāueʻaki ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ʻomai ke maluʻi ʻaki ʻa e nō ko ē ʻoku fai. Ko hono ʻuhinga, kapau ʻe ʻalu e tokotaha ko ia, pea ʻikai toe foki mai ʻo totongi e nō, ʻe lava ke fakatau atu ʻa e meʻa maluʻi ke maʻu ʻaki e sēniti ko ia naʻe mole nō. Pehē e talanoa ko eni. Taimi ʻoku fai ai ha nō ʻi he lao ko ia ʻa Mōsese, pea ʻoku ʻikai ke tuʻunga ia, ʻoku ʻikai ke lava e nō ia ʻo totongi. ʻOku fakatau leva, pe ʻoku ʻalu atu ha taha, pe ko e tamai, tama naʻa ne fai e nō, pe ko e fānau, taha e fānau, ʻo ngāue pōpula ki he tokotaha ko ia, fakasevāniti ki he tokotaha naʻe fai mei ai e nō. Kae ʻoua leva kuo ʻosi ʻa e nō hono totongi. Pea kapau leva ʻe aʻu ki he taʻu ko ia hono fitu, ko e taʻu ia ko ia ʻo e fakamoʻui, pe ko e huhuʻi, ʻoku teʻeki ai ke lava ʻo fakangaloʻi leva ʻa e nō ia. Ko e lao ia ʻa Mōsese ē. ʻUhinga ki ai e talanoa ko eni. Ka ko e kakai ko eni ʻoku nau fai ko eni ʻa e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai, ʻoku nau tuʻumālie feʻunga pē kinautolu ia. Ke ʻoua ke ʻoange ha nō, kae fai ha tokoni ke hiki hake ʻa e paea mo e masiva. Ko e tefitoʻi moʻoni ia naʻe valokiʻi pe fakamanatuʻi mai ʻe ʻĀmosi ki he kakai ko ia ʻi he kuonga kimuʻa. Taimi ko ē naʻe tuʻumālie ai ʻa e ongo puleʻanga ko eni he fakamatala naʻe fai he kamataʻanga, ko e konga lahi ʻo ʻenau tuʻumālie, ko ʻenau hanga ʻe nautolu ia ʻo malaki ʻa e paea mo e masiva, tokua ke nau makape ai ki ʻolunga. Fēfē nai e tefitoʻi moʻoni ko eni ʻi heʻeta nofo ko ia ʻi he ʻaho ni? ʻOku hoko nai ʻi heʻeta nofo ko ia ʻi he ʻaho ni? ʻOku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau hanga ʻo malaki pe nau ngāue taʻetotonu ʻaki ha niʻihi kehe, tokua ke nau malanga ai, pe makape ai, pe makatuʻunga hanau aʻusia ha tuʻunga fakaʻekonōmika ʻoku lelei. Hoko ia ʻi heʻetau nofo ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻI ai ha taha ʻoku ne ngāueʻaki ha tama ke maʻu pē ha sēniti, ke maʻu pē meʻa ʻoku tokanga ki ai, tokua ke ʻalu ia ki ʻolunga, kae malaki ai pē tama ia ko ē ki lalo. Ko e faʻahinga ʻulungaanga ia ʻi he talanoa ko eni ʻa ʻĀmosi, ʻa ia ʻoku fakahā mai ʻe he ʻOtua ngaahi moʻoni ko eni ʻene palōfita, ʻoku ʻikai ke finangalo lelei ki ai ʻa e ʻOtua ia. Pea ʻoku tau ʻosi sio mata tautolu he folofola, pea tau sio mata heʻetau nofo fakaʻaho, ko e niʻihi ko ia ʻoku ʻikai ke tolonga ʻenau ʻi ʻolunga ʻanautolu. Taimi nounou pē, patu. Ko e ʻuhinga, ko ʻenau hanga ʻo malaki e paea mo e masiva, pe ko ha niʻihi kehe, ke makatuʻunga ai hanau aʻusia ha tuʻunga fakaʻekonōmika naʻe ʻikai te nau mei aʻusia. Ka ko hono ʻuhinga, ko e tokoni ʻa e niʻihi kehe. He ko e tokoni foki naʻe fai he niʻihi ko ia, ko e tokoni fakapaʻanga, pe ko e tokoni ʻa e ngaahi founga kehe, ʻoku mahuʻinga ke totongi fakafoki ʻa e silini ko ia naʻe fai ʻaki e tokoni. Ko hono ʻuhinga, he kapau he ʻikai te ke fai pehē, ko e meʻa ko ē ʻe hoko ia, ʻe mole atu ʻa e meʻa ko ē naʻa ke feinga ki ai, mo e tuʻunga ko ia naʻa ke ʻi ai. Ko e tefitoʻi moʻoni ia naʻe feinga ko ē ʻa ʻĀmosi ki ai ʻi heʻetau talanoa ko ia ki hono fatongia fakapalōfita. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pehē ai, ka ne u fakaʻauha ʻa e kakai ʻĀmoli. Ka ʻuhinga eni e kakai ʻĀmoli ki he kau Kēnani. ʻI honau ʻao. ʻA ia naʻe māʻolunga ʻo hangē ko e sita, pea naʻe mālohi hake hangē ko e ʻoke. Ka naʻa ku fakaʻauha hono fua mei ʻolunga, mo hono aka pea mei lalo. Fakamanatuʻi ange ʻe ʻĀmosi ki he puleʻanga ko ē ua ko eni ʻa e meʻa naʻe fai ʻe Sihova ko e ʻOtua ki he kakai ko ia naʻa nau tomuʻa nofoʻi ʻa e fonua ʻo e talaʻofa. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻauha kinautolu. Neongo ko honau aka naʻe loloto pe ko honau fua naʻe lahi, naʻe fakaʻauha kinautolu. Ko hono ʻuhinga, kae lava ke ʻalu atu ʻene kakai fili ke nau nofoʻi ʻa e fonua ko ia ʻo e talaʻofa. ʻUhinga ia e veesi ko eni. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pehē ai, pea naʻa ku ʻomi foki ʻa kimoutolu mei he fonua ko ia ko ʻIsipite. Pea naʻa ku taʻaki ʻa kimoutolu ʻi he toafa, ʻi he tataki ʻa kimoutolu ʻi he toafa ʻi he taʻu ʻe 40, ke maʻu ʻa e fonua ʻo e kakai ʻĀmoli. Ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe Sihova pea maʻa e fānau ko ia ʻa ʻIsileli. Ko e konga leva te u hoko ki ai ʻi he taimi ni. ʻIkai ke u toe fakamatala ki heni, tau ʻosi talanoa tautolu ki ai. Te u lave leva fekauʻaki mo ha ngaahi fakatokanga kuo fai mai ʻe he palōfita moʻui ʻo e ʻaho ni, mo ha ngaahi naʻinaʻi, mo ha ngaahi fakamanatu kia koe pea mo au. Naʻe hoko foki ʻa Palesiteni Nelson ko e palōfita ʻi he siasi ko eni he taʻu 2018. Pea naʻa ku ʻalu leva ʻo fakasiosio ko e hā e ngaahi meʻa kuo ne lea mai ʻaki kia koe pea mo au, talu mei he 2018 ʻo aʻu ki he 2022. ʻI heʻene hanga ko ia ʻo fakahoko hono lakanga pe ko hono fatongia ko e tangata leʻo. Ne fakahoko ko e tangata ke ne valokiʻi koe mo au, ko e tangata kikite ʻi heʻene hoko ko e tangata leʻo, pea mo e ngaahi moʻoni ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ʻiate ia ʻi heʻene palōfita ke tokoniʻi ʻaki koe pea mo au. ʻI he ʻEpeleli ko ia 2018, naʻe fai ai ʻene fakatokanga mo ʻene lea ko eni. Fakahā maʻa e siasi, fakahā ki heʻetau moʻui. Kapau te ke fie ʻalu ʻo lau ia, ʻe hā ia he konifelenisi ʻo ʻEpeleli. ʻI he ʻEpeleli ko ia ʻo ko ē ʻi he taʻu 2018, tuku ke tau vilitaki atu. ʻOkatopa. Kau ʻa e palōfita, kau ʻa e houʻeiki fafine ʻi hono tānaki ʻo ʻIsileli. ʻOkatopa. Hoko ko ha kāingalotu faʻifaʻitakiʻanga. 2019 ʻEpeleli. Te tau lava ʻo fai lelei ange, pe toe lelei ange. Haʻu ʻo muimui ʻiate au. ʻOkatopa. Ngaahi koloa fakalaumālie. Ko e fekau lahi hono ua. ʻA ia ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. 2020, ʻEpeleli. Ko hono fakaava ʻo e ngaahi langi ki ha tokoni. Fanongo kiate ia. Laka atu ʻi he tui. ʻOkatopa. Laka atu ki muʻa. Tali lelei ʻa e kahaʻu ʻi he tui. Ko ia mou leʻo pea lotu maʻu ai pē. Tuku ke langilangi ʻa e ʻOtua. Ko e hā e meʻa angamaheni foʻou. 2021 ʻEpeleli. Ko e meʻa ʻoku tau lolotonga ako, pea heʻikai teitei ngalo. ʻE hiki ʻa e ngaahi moʻunga ʻi he tui kiate ia. ʻOkatopa. Moʻoni haohaoa, tokāteline haohaoa, mo e fakahā haohaoa. Ko e temipale mo ho fakavaʻe fakalaumālie. Fokotuʻu ha taimi mo e ʻEiki. Pea ʻi he 2022, ʻa eni ʻoku tau lolotonga ʻi ai, ʻEpeleli, malangaʻi ʻa e ongoongolelei ʻo e melino, ko e mālohi ʻo e ivi fakalaumālie, ko e taimi eni. ʻOkatopa eni, naʻa tau toki situʻa mei ai. Ko e hā ʻa e meʻa ʻoku moʻoni. Ikuʻi ʻa māmani, mo maʻu ha fiemālie. Tokanga taha ki he temipale. Ko e ngaahi lea fakatokanga ia kuo ʻomai ʻe he palōfita moʻui ʻi he ʻaho ni kia koe pea mo au. Ko e meʻa leva ʻoku fiemaʻu ko ē ke ta fai ʻe taua ia, ke ta toe foki ʻo toe ako, siofi. Pea ta hanga leva ʻo ʻai e ngaahi lea ko eni ki heʻeta moʻui. He ko e meʻa leva ʻe hoko he taimi te ta fai pehē ai, ʻe ʻikai ke ta hangē taua ko e kakai ko eni naʻe talanoa pe malanga ki ai ʻa ʻĀmosi. Ke fakahoko e ngaahi tautea kiate kinautolu, koeʻuhi ke nau taʻefiefanongo. Kapau te ta fakaʻaongaʻi e ngaahi fakatokanga ko eni, te ta malu pea mo hota fāmili. Naʻe ʻi ai leva mo e ngaahi fanongonongo lalahi ʻe 15 naʻe fai ʻe he tokotaha ko eni mo e ngaahi liliu naʻa ne fai, founga hono fakalele e siasi mo e ngaahi polokalama kehekehe talu ʻene hoko e palōfita. ʻUluaki, naʻa ne toe hanga ʻo fokotuʻutuʻu e kōlomu e pule tapu, ʻa ia ʻoku ta anga maheni ki ai. Naʻe ʻi ai e kōlomu e taulaʻeiki lahi, kōlomu ko ia e kau mātuʻa, ʻoku hoko pē taimi ni ko e kōlomu pē taha. Naʻa ne hanga leva ʻo ʻomai ʻa e fetongi e fakaʻapi, ʻomai e lakanga tauhi, ke hoko ia ko e fetongi ʻo e ouau ko ia, ko e fakaʻapi. 2019 naʻa ne tuʻutuʻuni ai ke toe poupouʻi he siasi pe ngāueʻaki ʻa e polokalama sikauti, kae fokotuʻu mai he siasi ʻa e polokalama foʻou ke fakalakalaka ko ia e fānau ʻi he taʻu Palaimeli mo e toʻutupu. Ko e ngaahi fakafoʻou ki he himi ʻa e siasi, mo e tohi himi ʻa e fānau. Fokotuʻu ha ngaahi founga foʻou ki he fakaʻekeʻeke ʻa e pīsope mo e toʻutupu, ko e ngaahi fehuʻi kuo ʻomai ke fakaʻaongaʻi he kau tama, he kau taki ko eni. Ui ʻa e siasi ʻaki hono hingoa totonu, ʻa ia ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻikai ko e Siasi Māmonga. ʻOmai fakaʻelekitulōnika e ngaahi ui fakafaifekau, ʻikai toe ʻomi he meili. Taimi ko ē, ko e taimi ʻoku ʻalu ai e tamasiʻi ki he ngāue fakafaifekau, ko e meʻa leva ʻoku hoko, ʻoku tali mai he meili, pea ʻai he ngaahi fāmili ke fakaava. Taimi ni ʻoku haʻu fakaʻelekitulōnika pē. Hingoa foʻou ko ē ko Hiva Tāpanikale, ʻikai ke toe ui ko e Tāpanikale ʻa Māmonga. Ko e fokotuʻu e polokalama fakavaʻe ʻi ʻapi, pea poupouʻi mei he siasi. ʻA ia ko e taimi eni naʻe fakahoko ai e polokalama ko eni, haʻu e muimui ʻiate au, pea naʻe fakahoko e liliu ko eni kimuʻa pea toki tō mai ko ia ʻa e Kōviti 19. Pea ko e fakaʻosi ko e langa ngaahi temipale, hoko atu ko e langa ngaahi temipale 19. Fakangatangata e ngaahi kātoanga, pe ko e pageant ko ia ko ē naʻe faʻa fai ʻi he siasi. Ngaahi liliu ki he fakalakalaka e fānau Palaimeli, mo e maʻu puletapu fānau tangata, mo e lekomeni temipale ki he finemui mo e talavou, tau angamaheni naʻe toki tali ki he taʻu 12 e tamasiʻi, ʻiloʻi moutolu e ngaahi meʻa kātoa ko ia. Hoko ko e lava e kau finemui ko ia ʻo ngaahi fekau taimi kakato ke nau tui ha taʻasi lōloa, ʻa ia naʻe ʻikai ke fai ia kimuʻa. Ko e meʻa naʻe hoko naʻa ne fai ko e ngaahi liliu fekauʻaki mo e ngaahi ngāue fakatemipale, pea mo e ngaahi liliu ki he ngaahi misiona ko ia ʻa e siasi ʻi māmani. Ko e ngaahi fakatokanga ia mo e ngaahi fanongonongo mo e ngaahi liliu naʻe fai ʻe he palōfita moʻui ko ia ʻi he ʻaho ni, ke tokoniʻi ai koe pea mo au, ke tuhuʻi pea fakahinohino kia koe pea mo au ʻa e hala ko ia te ta lava ai ke ta fou ai, ke fakatupulaki hota vā ko ia pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ta hoko ai ko ʻene ākonga, ko ʻene tisaipale, ko ʻene tangata muimui. Ko e meʻa ia naʻe fai ko ia ʻe ʻĀmosi ʻi hono taimi, ʻi heʻene fai ko ia ki he kakai ʻo e kuonga kimuʻa, ʻoku fai pehē pē ʻa e palōfita ko ia he ʻaho ni. Pea tau ʻiloʻi mei he tohi ʻĀmosi vahe 3 veesi 6:7, ʻoku ʻikai fai noa ʻe Sihova ia ha meʻa ki māmani, taʻe te ne toe fakafou mai ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia ʻo hono finangalo ʻi heʻene kau tamaioʻeiki, ko e kau palōfita. Tau sio ki hono uiuiʻi ko ia ʻo ʻĀmosi. Tau sio ki hono uiuiʻi ko ia ʻo Palesiteni Nelesoni. Kuo teuteuʻi ʻa e kau tangata ko eni ke nau hoko ko e kau palōfita, ke nau fakahā kia koe pea mo au ʻa e moʻoni. Pea ko e taimi ko ia ʻoku ta kiʻi hē ai, pe te ta kiʻi mahei ai mei ai, ʻoku ne hanga ʻo valokiʻi, ʻoku ne fakatokanga mai kia koe mo au, ʻoku ne fakaʻaiʻaiʻi kitaua, fakalotolahiʻi kitaua, ke ta toe foki mai ko ia ki he hala. ʻA ia kuo ʻomai leva ʻe he fakamatala ko ia koe pea mo au ki he fakakaukau ko ia hono ua ʻo ʻetau talanoa he ʻaho ni ʻoku pehē: Ko e hē mei he moʻoni ʻoku tatau ia mo e honge ʻi he fanongoa ʻa e ngaahi folofola ko ia ʻa e ʻEiki. Tau talanoa ʻi he ʻuluaki konga ko ia ʻetau fakamatala ki he meʻa ʻoku ui ko ia ko e moʻoni. ʻI he konga hono ua, ʻoku tau talanoa atu ki he meʻa ʻoku ui ko e hē mei he moʻoni ko ia naʻa tau lave ki ai ʻi he ʻuluaki konga. Ko e hē ko ia mei he moʻoni, ko e taimi ʻoku sītuʻa pe tafoki ai ha taha, pe ko ha foʻi fāmili, pe ko ha kulupu, pe ko ha kakai, pea mei he ngaahi fakahinohino, mo e ngaahi tokāteline, mo e ngaahi lao, mo e ngaahi fono ko ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻuhinga ki ai ʻa e foʻi lea ko ia ko e hē pea mei he moʻoni. ʻOku ʻomai heʻetau laukonga ʻo e ʻaho ni ʻa ʻĀmosi vahe 5, mo e vahe 8, veesi 11 ki he 12, ʻo fekauʻaki ko ia pea mo e hē ko ia, pea mei he moʻoni. ʻOku kikiteʻi foki ia ʻi he folofola, pea ka ʻoku ou tui kimuʻa ke u lave ki ai, mahuʻinga pē ke tau lau ʻa e foʻi veesi ko ia, ʻoku ʻomai ʻe heʻetau laukonga ko ia ʻi he ʻaho ni. Te u lau atu mei he vahe 8, ʻi he veesi ko ia naʻe hā atu ʻi hoʻo ʻi heʻetau saati, hangē ko ia ʻoku ʻasi atu ko eni, vahe 8, veesi 11 mo e 12. Pea ʻoku ou feinga pē ko eni ke ʻasi atu pē ʻi hoʻo fakatātā ke u lau atu pē ʻa e vahe ke mou muimui mai ki ai ʻi heʻeku lau atu ko ia e potu folofola. Vahe 8, veesi hono 11, pea mo e 12, pehē veesi 11. Vakai ʻoku hoko ʻa e ngaahi ʻaho, ʻoku pehē ʻe Sihova ko e ʻOtua, ʻa ia te u fekau ʻa e honge ki he fonua. Ka ʻe ʻikai ko e honge mā, pe ko e fieinua vai, ka ko e fanongo ki he ngaahi folofola ʻa Sihova. Pea te nau ʻauhē mei he tahi ki he tahi, pea mei he tokelau ki he hahake. Te nau lele fano pē ke kumi ʻa e folofola ʻa Sihova, ka ʻe ʻikai te nau ʻilo ia. Kikiteʻi ʻe ʻĀmosi ʻe ʻi ai ʻa e taimi mo e kuonga, ʻe ʻi ai ʻa e hē mei he moʻoni. Pea naʻa ne hanga ʻo fakataipe, pe fakatatau ʻa e hē ko ia mei he moʻoni, pea mo ha honge. ʻOku ou manatuʻi e taimi naʻe uiuiʻi ai au ke u lele atu ki Haʻafeva ʻo fakahoko ʻa e ngāue fakafaifekau taimi kakato. ʻI he taimi naʻa ku aʻu atu ai ko ia ki Haʻafeva, naʻe honge lahi ʻaupito, ʻaupito ʻa Haʻafeva ia. Pea ko e tangataʻeiki ko ia naʻe hoko ko e palesiteni fakakolo, naʻe ʻikai ke poto ia he ngoue. Faifekau taimi kakato foki au mo hoku hoa. Ko e fatongia ia ʻo e palesiteni fakakolo, ko e tō ha ngoue ke mau moʻui mei ai. ʻIkai pē ke poto e tama ia ko eni he ngoue. Ko e meʻa leva naʻa mau maʻu moʻui mei ai, ko e sinā manuʻi talo. Ko e meʻa naʻa mau kai ai. Au mo hoku hoa, mo e palesiteni fakakolo, mo hono fāmili mo ʻene kiʻi fānau. Talu ʻeku tupu ʻi Tonga, teʻeki ai ke u kai sinā manuʻi talo. Pea taimi ko ia naʻe aʻu ai ʻemau nofo ki he tuʻunga ko ia, pea hangē ko ia ʻoku angamaheni ki ai e kau ngāue faifekau taimi kakato, ʻi he taimi ʻoku tau ō atu ʻo ʻaʻahi ki he ngaahi fāmili ʻoku ʻikai ke kau fakataha mo kitautolu, ko e ʻeke ko ia ʻa e fāmili pehē mai ko e tamasiʻi ko ē mei fē ia. Kimuʻa ke u ʻalu naʻe fakahinohinoʻi ai hoku tangataʻeiki, ka ʻeke mai ʻe ha taha ʻi Haʻafeva pe ko hai au, pea u talaange ko e mokopuna au ʻo e finemotuʻa ko Nanise Hafoka. ʻA ia ko e faʻē ia ʻeku tamai. Ko e fefine mei Haʻafeva. Naʻe mali ia ki he motuʻa ko Paula, pea mei ʻUtungake ʻi Vavaʻu. Pea ko e kaungāʻapi ko ia ʻo kimautolu ko ia ʻapi siasi, naʻa ku fanongo ai ko e kiʻi finemotuʻa naʻe fakahingoa ko Nani, ko e hingoa ko Nanise. Naʻe mali mo e tangata ko Siaosi Havealeta. Pea taimi naʻe fakaʻekeʻeke ai he fanongo ki he hingoa pea u ʻeke ange, talamai ʻe he fineʻeiki ko eni fakatau hingoa ia ki heʻeku kui. Pea ko e ongo mātuʻa ko eni naʻe ʻikai ke na mēmipa naua ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ka koeʻuhi ko e felāveʻi toto pea mo e fefine ko eni, naʻe ʻomai e kiʻi meʻakai pea mei he ʻapi ko eni. Pea ko e fāmili ko ia ʻo ʻeku tamai Haʻafeva, ko kinautolu naʻa nau ʻomai e ngaahi meʻakai ko ē ke mau moʻui ai. ʻE aʻu ki he kiʻi fāmili ʻe taha, naʻe ʻi ai ʻenau kiʻi pulu, naʻe ʻomai maʻu pē ʻa e huʻakau, he naʻe ʻi ai e fānau valevale ʻa e tauhi kolo. Kuo u aʻusia au ki he meʻa ko ia ko e honge fakatuʻasino. Talanoa ʻAmosi ia ʻi he ʻaho ni. He naʻe fakatātā ʻe ʻAmosi ʻa e tuʻunga fakalaumālie ko ia naʻe ʻi ai ʻa e kakai ko eni ʻo ʻIsileli pea mo Siuta ʻi he taimi ko eni, ʻo hangē tofu pē ia ko ha honge ʻi ha meʻatokoni. Ko e meʻa ē naʻe talanoa ki ai ʻa e palōfita ko ia ko ʻAmosi. Ko e honge leva ia ko eni, naʻe fakamoʻoniʻi ia ʻi he ngaahi taimi kehekehe, ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe, ʻi he hisitōlia ko ia ʻo e Kalisitiane, talu meia ʻĀtama ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻA ia naʻe hoko ʻa e honge ko eni ʻo hangē ko e meʻa naʻa ku fakamatala ki ai ʻanenai, ko ha sītuʻa pe ko ha tafoki fuʻu ʻa ha taha, pe ko ha fāmili, pe ko ha matakali mei he ʻOtua. Tau sio tautolu hoko ʻi heʻetau ako ʻi he Fuakava Motuʻa. ʻI he taimi ko ē naʻe ʻosi ai ko ē Fuakava Motuʻa, pea ko e vahaʻa ko ē Fuakava Motuʻa ki he Fuakava Foʻou, naʻe ʻi ai e honge ia ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻAmosi. Naʻe ʻalu fano holo ʻa māmani ke kumi ki he moʻoni. Pea taimi ko ē naʻe ʻaloʻi mai ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe toe haʻu ia mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia, mo e ngaahi ouau, mo e ngaahi tokāteline. Toe haʻu ia mo e mafai fakaʻotua. Pea ne fokotuʻu hono siasi ʻi he vahevaheʻanga ʻo taimi. Pea ne uiuiʻi mai ʻene kau ʻaposetolo, ʻoange ki ai ʻa e mafai ke tokoni kiate ia ʻi hono toe fakafoki mo hono akoʻi ko ia ʻo e moʻoni ko ia naʻe hē mei ai ʻa māmani. Pea ʻi he taimi ko ia naʻe pekia ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea kimuʻa heʻene pekia, naʻa ne ʻoange ʻa e kī mo e totonu mo e mafai mo e mālohi ko ia ki heʻene kau ʻaposetolo, pea ʻoange kia Pita ke ne hanga ʻo tokangaʻi ʻa e ngāue, kia Pita, Sēmisi mo Sione, ke nau hoko kinautolu ko e toko tolu, ke nau tokangaʻi e toenga ʻo e kau ʻaposetolo, pea hokohoko atu hono akoʻi ʻo e moʻoni ko ia, mo e kei maʻu e ngaahi fakahā fakalangi ki hono tataki ko ia ʻo e kāingalotu. Pea ʻi he taimi ko ia naʻe mate ai ko ia ʻa e kau ʻaposetolo, naʻe toe hē ʻa māmani mei he moʻoni. Ko hono ʻuhinga he naʻe hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo toʻo ʻa hono mafai fakaʻotua, ʻo e mafai ʻo e pule tapu. Pea kamata leva ke falala pē tangata ki hono poto ʻoʻona. Pea ʻikai toe ʻi ai ha fakahā ia pea mei he ngaahi langi. Pea kamata leva ke hanga ʻe he tangata ia ʻo liliu ʻa e ngaahi ouau, ʻa e ngaahi tokāteline, mo e ngaahi tui ko ia naʻe ngāueʻaki pea mei muʻa. Pea ko e fakaʻilonga ki ai, ko e taha e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi he hisitōlia, ʻa e fakataha ko ia naʻe fai ʻi Naisia ʻi he taʻu 325, hili ko ia hono ʻaloʻi mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ʻA ia naʻe aleaʻi ai ʻe he ʻemipola ko ia ko Constantine, pea mo e kau tui fakalotu ʻi he taimi ko ia, ʻa e natula ko ia ʻo e ʻOtua. Pea naʻa nau loto taha ʻi he fakataha ko eni ke akoʻi ʻo pehē, ko e ʻOtua, ne maʻu pē ia e sino taha, kae maʻu e ngaahi hingoa mo e ngaahi huafa kehekehe ʻe tolu. Ko e ʻOtua ko e Tamai, ko e ʻOtua ko e ʻAlo, mo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻI he vahaʻa taimi ko eni ʻoku ou talanoa ai ki he pekia ko ē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe ʻi ai leva e kau tangata ʻiloa ʻi he hisitōlia naʻa nau feinga ke fai ha liliu ki he tui fakalotu ko ia naʻe angamaheni ʻaki ʻi he taimi ko eni. Ko e tangata ʻiloa heni ko e tangata ko Mātini Luta. Tangata eni ʻi Siamane, senituli hono 16, ko e 1483 ki he 1546. ʻI ai e tangata ko Sione Uaikilifi, tangata eni mei Pilitānia, ʻi ai mo e tangata ko Sione Kalavini mei Suitisalani, John Knox mei Sikotilani, pea ʻi ai mo e kau tangata kehekehe ʻi he ngaahi fonua kehekehe. Naʻa nau feinga tokua ke toe fakafoki ʻa e siasi mo e ngaahi tokāteline ʻoku akoʻi ai ki he ngaahi tefitoʻi moʻoni naʻe akoʻi ko ia mei muʻa talu meia ʻĀtama ʻo aʻu mai kia Sīsū Kalaisi. Ko e feinga eni ʻa e kau tangata ko eni naʻe fai. Pea koeʻuhi ko e hē ko ia mei he moʻoni, naʻe fiemaʻu ke ʻi ai e taimi mo e kuonga ke toe fakafoki mai ai ʻa e ongoongolelei ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea toe haʻu ai mo hono mafai fakaʻotua ko ia ʻo e pule tapu. Pea toe ʻomai mo e ngaahi ouau. Pea fakahoko ai mo e ngaahi fuakava. Pea toe fokotuʻu hono siasi. ʻA ia naʻe hoko ia ʻi he taʻu 1820. ʻI ha kiʻi talavou kei siʻi, taʻu 14 nai, ko Siosefa Sāmita. ʻI heʻene lau ko ia he tohi Sēmisi, vahe 1, veesi hono 5. Ka ʻi ai ha taha ʻiate kimoutolu ʻoku masiva ʻi he poto, ke ke kole ki he ʻOtua. ʻI he talanoa naʻe fai ʻe he tangata ko eni, ʻi he taimi naʻa ne ʻalu atu ai ki he vao ʻakau ofi ʻi hono ʻapi nofoʻanga. ʻI he taimi naʻa ne tūʻulutui ai ke ʻohake e ngaahi fehuʻi hono loto, ko e ngaʻehu ko ia ʻo e tui fakalotu mo e tui fakakalisitiane ʻi he taimi ko eni. Naʻe fakafokifā kuo ulo mahamahama mei he langi. Pea ne mamata ai ki ha ongo tangata toko ua. Fakataha ʻi Naisia ia, loto ia ke liliu, ke pehē ʻoku taha pē sino. Tangata sino kehekehe ʻe ua, pea lea ange tokotaha ki he tokotaha ko eni pea sio, fanongo ki hoku ʻAlo. Ko e taimi ia naʻe fakaava ai ʻe he ʻOtua, ne ʻafioʻi ko e taimi totonu ia ke toe fakafoki mai ai ʻa ʻene ongoongolelei, ke tuʻuloa ia ʻi māmani, ke ʻoua naʻa toe ʻave ia, kae ʻoua leva kuo ne hāʻele mai. Ko e talanoa ia mo e kikite naʻe fai ko ia ʻe ʻĀmosi. ʻI he vahe ko ia hono 5, ʻi hoʻo ako e vahe hono 5, te ke sio leva ki he vahe 5, ki he ngaahi meʻa ko ia. Mahalo ʻoku sai pē ke tau lau pē ha ngaahi veesi pea mei he vahe hono 5. Ki he ngaahi meʻa ko ia naʻe fai ko ia ʻe ʻIsileli pea mo Siuta, ʻa ia naʻe makatuʻunga ai ʻa e houhau ko ia ʻa Sihova kiate kinautolu. Pea te u lau pē ngaahi veesi pē ni. Veesi hono 11 ʻoku pehē: ʻOku nau fehiʻa kiate ia ʻoku fai ʻa e valoki ʻi he matapā, ki he palōfita. Pea ʻoku nau fakaliliʻa kiate ia ʻoku lea ki he angatonu. Hoko atu e veesi hono 11. Koeʻuhi ke meʻa ʻi hoʻomou malakiʻi ʻa e kakai masiva, pea ʻoku mou toʻo meiate ia ʻa e ngaahi kavenga uite. Toʻo ʻe koe ʻenau meʻa ʻanautolu. Vakai ko ʻoku lahi pē hoʻo meʻa ke te ala atu koe toe toʻo e meʻa tama koe. Kuo mou langa ʻa e ngaahi fale ʻaki ʻa e maka kuo tā, kae ʻikai te mou nofo ai. Kuo mou tō ʻa e ngaahi ngoue vaine matamatalelei, kae ʻikai te mou inu uaine mei ai. Ko e ngaahi meʻa ia ko ē naʻe fai ʻe ʻIsileli, ʻo fakaʻilongaʻi ai ʻenau kamata ke nau hē pea mei he moʻoni. ʻA ia naʻe talanoa ko ē ki ai ʻa ʻĀmosi. Fēfē nai hota vā mo ha niʻihi kehe mo e masiva ʻi he ʻaho ni? ʻOku ta malaki ha niʻihi kehe ke makatuʻunga hota faingamālie. ʻOku ta ngāue halaʻi ʻaki ha niʻihi kehe. Ta ngāue ki ha niʻihi kehe kae ʻikai ke ʻoange hanau totongi. ʻO hangē ko e meʻa ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻĀmosi ʻi he vahe ko ia hono 5. Pea hoko atu e fakamatala ko ē, ʻoku lau pē ma konga mei he veesi 5. Fehiʻa ki he kovi, pea ʻofa ki he lelei, pea fokotuʻu maʻu ʻa e fakamaau ʻi he matapā. Heiʻilo pē ʻe ʻaloʻofa ʻa Sihova ko e ʻOtua ʻo e ngaahi kautau ki he toenga ko ia ʻo Siosefa. ʻAlu e valoki mo e fakatonutonu naʻe fai ʻe ʻĀmosi, pea ʻatu pea mo e akonaki mo e founga ko ia ʻoku totonu ke tau fai. Ko e ʻuhinga ke toe ʻaloʻofa mai ʻa e ʻOtua kia koe pea mo au. Talanoa ʻa ʻĀmosi ia ki hono taimi. Ta monūʻia taua ʻi he ʻaho ni. ʻOku ta tupu hake, pea ta fiefia he kuo toe ʻosi fakafoki mai ʻa e ongoongolelei ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kia koe pea mo au. ʻA ia ko e hā leva e meʻa ko ia ʻoku totonu ke ta fai? Kapau te u hanga ʻalu ki he fakahinohino ko ē naʻe fai ʻe ʻĀmosi, te u lau atu pē mei he vahe ko ia ʻa hono 5. ʻA ia ko e vahe hono 5, te u lau atu mei he veesi hono 4. Pehē veesi hono 4. Pea ʻoku pehē ʻe Sihova ki he fale ʻo ʻIsileli, Kumi kiate au, pea te mou moʻui. Ka ʻoua naʻa kumi ʻa Pēteli. Pēteli foki ia ko pau tau manatu ke tau talanoa kimuʻa. Ko Pēteli ko e feituʻu ia naʻe misi ai ko ē ʻa Sēkope ko ē ki he tuʻunga. Pea naʻe hanga leva ʻe he tuʻi ko ia ko Selopoame ʻo fakatapuʻi e feituʻu ko ia ke hoko ia ko e feituʻu faitokua ki ai ʻa e hūfangaʻanga ki Pēteli. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea hū ki Kilikali. Pea ʻoua naʻa laka ki Peasipa, koeʻuhi ke ʻalu moʻoni ʻa Kilikali ke pōpula, pea hoko ʻa Pēteli ko e meʻa noa pē. Ko Kilikali foki ia, ko e feituʻu ia ko ē naʻe kolosi ai ko ē ʻa e haʻa ʻIsileli ko ē mei he kauvai ʻe taha Soatani ki he fonua talaʻofa pea fokotuʻu ai e ngaahi maka fakamanatu. ʻA ia ʻoku ʻiloa ia ko Kilikali. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi hono 5, te u lau atu e veesi 11, ʻa ia naʻa ku lau atu ko ē ʻanenai. Heʻikai te u tala ka te u lau atu pē veesi 12, naʻa ku ʻosi lau atu e veesi 11 ʻanenai. Hoko atu mo e veesi 12 ʻoku pehē. He ʻoku ou ʻilo hoʻomou ngaahi talangataʻa lahi, pea mo hoʻomou fungani angahala. ʻOku nau fakamamahiʻi ʻa e angatonu, ʻoku nau maʻu tukungoue, pea ʻoku nau fakateketeke atu ʻa e kakai masiva ʻi he matapā. Te u ʻalu ki he 14 mo e 15. Kumi ʻa e lelei naʻa ku lau atu, hoko atu e veesi ko ia hono 15, naʻa ku fehiʻa ki he kovi, pea ʻofa ki he lelei. Veesi 25, pea mo hono 26, te u fakaʻosi ʻaki ia ʻa e ngaahi veesi ko ia te tau sio ki ai mei he vahe ko eni. Ka mou hifo ʻaki ʻa e ngaahi feilaulau, mo e ngaahi hifo kiate au, ʻi he taʻu ʻe 40 ʻi he toafa, ʻe fale ʻo ʻIsileli. Ka mou fua ʻa e fale fehikitaki, ko homou Moloke, mo kuini, mo homou ongo tamapua, mo e fetuʻu ʻo homou ʻotua, ʻa ia naʻa mou ngaohi moʻomoutolu. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e ngaahi veesi naʻa tau lave ki ai. ʻO hangē ko e meʻa naʻa tau lave ki ai he kamataʻanga. ʻA e anga ko ia ʻetau fetuʻutaki ʻatautolu mo ha niʻihi kehe, mo hotau vā ko ia pea mo e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. ʻA ia ko e ongo foʻi fekau lalahi ia hono ua ko ē, ʻoku tāupe pea tautau ai ʻa e toenga ʻo e ngaahi fekau mo e ngaahi fono. Ke ke ʻofa ki he ʻOtua, ʻoua te ha ʻotua ke ne fakauouaʻi ʻa e ʻOtua moʻui. ʻOua te ngaohi ha ʻīmisi mo ha fakatātā. Ke ke lotu koe mo hū ki ai, pea fakamoleki ki ai ho taimi, kae tuku ʻa e ʻOtua moʻui ia. Pea ko hono hoko, ko e founga ʻoku tau hanga ʻo tokangaʻi ʻaki ai ʻa e paea mo e masiva mo ha niʻihi kehe. ʻOku tau malaki nautolu ki lalo, ka tau makape tautolu ʻo faingamālie, pea ʻoku tau ala atu ʻo tokoniʻi kinautolu. Ko e tefitoʻi fakakaukau ia hono ua, ʻa ia naʻa ku talanoa ki ai. Ko e tefitoʻi fakakaukau leva hono tolu ʻoku pehē. Ko hai ʻa e kau fakamoʻui kehe, ʻa e kau fakamoʻui ʻi he moʻunga ko Saione. Pea ʻomai leva he laukonga ʻa e tohi ko ia ʻa ʻŌpataia, vahe 1, veesi hono 21. Kapau te tau sio ki he ʻŌpataia, vahe 1 veesi 21. Te u feinga pē ke u hanga ʻo tuku atu ʻi heʻetau screen ko ena mo homou meʻa ko ena ʻoku mou sio mai ki ai. ʻŌpataia vahe 1, veesi hono 21 pehē. Pea ʻe ʻalu hake ʻa e kau fakamoʻui ki he moʻunga ko Saione, ke fakamaau ʻa e moʻunga ʻo ʻĪsoa, pea ʻe hoko ia ko e puleʻanga ʻo Sihova. Fakaʻuhingaʻi he kau taki ko ia ʻo onopooni ʻa e potu folofola ko eni, ʻoku ʻuhinga ia ki he ngāue fakatohi hohoko mo e ngāue fakatemipale. Naʻe lave ki ai ʻa Palesiteni Hinckley, ʻa ia ko e taha e kau palōfita ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku naʻinaʻi pea tapou pea kōlenga mai e Siasi ke tau fakahoko ʻetau ngāue tohi hohoko. Pea tau teuteuʻi ha ngaahi hingoa mei hotau ngaahi fāmili ʻo kitautolu. Ke nau feʻunga ke tau ʻave ngaahi hingoa ko ia, ke fakahoko e ngaahi ngāue ko ia ʻi he ngaahi fale tapu ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ke ʻoange ha faingamālie ʻo ka nau ka tali ʻa e ongoongolelei ʻi he tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie ʻi palataisi pe ko pilīsone. ʻI he taimi te nau tali ai ʻi pilīsone ʻa e ongoongolelei, kuo tau ʻosi fakahoko ʻe tautolu, tau hanga fakafofongaʻi nautolu ʻi māmani ʻi he ngaahi ngāue ko ia fakatohi hohoko mo fakatemipale. ʻI he tuʻunga ko ia ʻoku tau hoko ai kitautolu ko e kau fakamoʻui ʻi Saione. Ko ʻeku talanoa foki ko eni ʻoku lavea ai pē hoku loto. Ko e ʻuhinga foki naʻa ku tupu hake au ia ʻi he ongo mātuʻa ʻoku ʻikai ke na siasi ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea taimi naʻe mālōlō ai ʻeku ongo mātuʻa, naʻe fai leva e ngāue ʻe ha niʻihi kehe ia ki heʻeku faʻē. Pea u hanga leva au tokua ʻo taʻofi tatali ʻeku tamai ke u fai ʻa e ngāue ʻo kapau ʻe aʻu hoku mokopuna ki ha taʻu feʻunga ke ma fakahoko e ngāue ko ia. ʻOku ou kei fakatōtōʻohi pē au. Ko e kole ko ē ʻoku ʻomai ko ē ʻi he ʻaho ni kia au pea mo kimoutolu hono kotoa, ke ʻoua te tau toe toho hotau vaʻe pea tau fakatuotuai. He ʻoku tatali mai hotau ngaahi ʻofaʻanga mei he tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie, ke tau fakahoko ʻa e ngaahi ngāue naʻe sio ki ai ʻa e palōfita ko ʻŌpataia ki he niʻihi naʻa nau hoko ko e fakamoʻui ʻi Saione ʻi he taimi ko ē. Ka ʻi he ʻaho ni ʻoku ta hoko ʻo fakamoʻui ʻi Saione ʻi he tafaʻaki ko eni, pea mei he tafaʻaki ʻe taha ko ia ʻo e veili. Pea taimi te ta fakahoko ai ʻa e ngaahi ngāue ko eni, ʻo hangē ko e fakamoʻoni ko ē ʻa e folofola, heʻikai ke fakahaohaoaʻi kitautolu taʻekau ai ʻa kinautolu ko ia ʻi he tafaʻaki ʻe taha. ʻUhinga ia ke fakahoko ʻetau tohi hohoko. Ko e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ia, mo e ngaahi tefitoʻi tokāteline, ngaahi tefitoʻi moʻoni kuo fokotuʻu mai ʻi heʻetau laukonga ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou pehē kuo feʻunga e taimi, te u fai pē ha kiʻi fakamāʻopoʻopo nounou pē, pea ʻoku ou tui ko ʻene ʻosi pē ko ia ʻoku tau feʻunga ki he ʻaho ni. Tau talanoa eni ʻi he ʻaho ni ki he tohi ko ia ʻa ʻĀmosi pea mo ʻŌpataia. Pea ʻoku ʻomai ia e tefitoʻi tokāteline mo e fakakaukau ke tau kumi ki he ʻOtua, he ko ia te tau moʻui ai. Pea ʻomai leva ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e tangata ʻoku ʻiloa ʻi he kuonga kimuʻa mo e ʻaho ni, ko e palōfita. ʻA hono fatongia, ko ʻene ngāue ʻoku fai, pea naʻe ʻomai mo e ngaahi fakatātā ʻi he taimi ʻo ʻĀmosi, ki he ngaahi meʻa naʻe ʻomai ʻe he palōfita, toe fakamanatuʻi mai kia koe pea mo au, ʻa e fono mo e fekau mo e lao ʻa e ʻOtua. ʻA ia naʻe kamata ke hē mei ai ʻa e kakai ko ia ʻi he kuonga ʻo ʻĀmosi. Pea ʻomai ai kia koe mo au e tefitoʻi moʻoni ko eni. ʻA e mahuʻinga ko ia ʻo e fekau mahuʻinga taha, ʻa e fekau hono ua. Ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko koe. Hotau vā ko ia mo e kakai kehe. Kamata atu mei ʻapi, ho vā mo ho uaifi, husepāniti, ho fānau. ʻO pehē atu ki tuʻa, ki ho ngaahi kaungā fefine, kaungā tangata. ki ho ngaahi maheni, ki ho ngaahi fāmili, ki ho kakai ʻi ho uooti, kakai he kolo ʻoku ke nofo ai. Ke hangē ʻetau tokangaʻi ʻa e niʻihi ko ia, ko ʻetau tokangaʻi pē ʻa kitautolu. Ka ʻi ai ʻoku nau fiemaʻu tokoni, ʻoku ke maʻu ha meʻa ke tokoni, ʻoku ke tokoni. He ko e meʻa ia ʻoku hōifua ki ai ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku loto mamahi taha ai ʻa e ʻOtua ia, ko ʻetau tāmalaki ʻa e masiva pe ko ha niʻihi kehe ʻi he ngaahi ngāue fakapisinisi ʻoku tau fai, mo e ngaahi ngāue paʻanga ʻoku tau fai, ʻi he ngaahi founga taʻetotonu, ke makatuʻunga ai haʻatau maʻu ha meʻa paʻanga pe ko ha tuʻunga fakaʻekonōmika ʻoku toe lelei ange. Pea toe ʻomai pē ʻa ʻĀmosi ia e fakatokanga. Kapau ʻoku tau fai pehē, ʻoku ʻikai tolonga ia, he ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua. Pea toe talanoa leva ʻa ʻĀmosi ki he hē ko ia mei he moʻoni. Kuo ʻosi fakafoki mai ʻa e ongoongolelei ko ia. Ka neongo ʻene fakafoki mai, ko e taimi pē ko ē ʻoku ke sītuʻa pe tafoki pe liʻaki ai ʻa e ngaahi folofola ʻa e ʻOtua mo ʻene ngaahi lao tuʻutuʻuni mo e ngaahi fekau mo ʻene ngaahi fono, kuo ke hē koe mei he moʻoni. ʻIkai ke toe tonu hoʻo laka ʻaʻau. ʻIkai ke toe tonu hoʻo ngaahi fili ʻaʻau. ʻIkai ke toe lava koe ʻo puke ʻa hoʻo paʻanga. He ko hono ʻuhinga, kuo ke hē koe pea mei he moʻoni. Pehē mai leva ʻe ʻĀmosi ʻi he vahe 5, kae ʻoua leva kuo ke tafoki kia Sihova, ʻo toe foki mai ki ai, ke ke toe maʻu e takaua ko ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke toe fakamaamaʻi ho ʻatamai. Pea toki fakaʻosi leva e fakaafe naʻe ʻomai ʻe ʻŌpataia. Ta fakamole kimuʻa ha ta kiʻi taimi ki he ngāue fakatohi hohoko, pea ta ʻalu ki he temipale ke fakahoko ʻa e ngaahi ouau ki ha niʻihi ʻoku nau ʻi he tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie. Ko e ʻuhinga ke nau maʻu e faingamālie. He naʻe ʻikai ke nau maʻu e faingamālie ke fanongo heni. Pe naʻa nau fanongo heni, pe ko e hā e faʻahinga ʻuhinga, naʻe ʻikai ke nau tali ʻa e ongoongolelei. Ko hota fatongia ko ē mo au kuo ʻomai ʻe he ʻOtua ke ta hoko ko e kau fakamoʻui ʻi Saione. Ko e kole ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo tāpuekina ʻa kimoutolu hono kotoa. ʻOatu muʻa e koloa ke fonu ho nima, ke ke lava tauhi ho fāmili, pea ke fakakakato ʻa e tefitoʻi fekau mahuʻinga taha hono ua, ke ke tokoniʻi ʻaki ha niʻihi kehe. ʻOku ou kole ke hoko atu ʻa ʻene angalelei, ʻene ʻaloʻofa mo ʻene meesi kia koe pea mo au foki. Ko e ngaahi lelei kotoa ko eni, ʻo hangē ko e talanoa ʻoku tau fai, ʻe maʻu pē ia kapau te tau manatuʻi maʻu pē, ko e taimi pē ʻoku tau kamata ke tau tō ai ki tuʻa, pe tuʻu hotau vaʻe ki tuʻa, tau toe foki mai pea tau kumi pē ki he ʻOtua. Pea ko e taimi ko ē te tau kumi ai ki he ʻOtua ʻi he ngaahi folofola, heʻikai ke ngata ʻi heʻetau fiemālie mo ʻetau fiu fakalaumālie, ʻe toe ʻalu ua ia mo ʻetau fiu fakatuʻasino. Ko e kole ia ʻoku ou ʻoatu ʻi he ʻaho ni kiate kitautolu. Fakamālō atu maʻu pē koeʻuhi ko hoʻomou fanongoa ʻa e polokalama ko eni, mo hoʻomou muimuiʻi ʻetau polokalama, mo e ngaahi lotu kotoa pē ʻoku mou lotua ʻa e motuʻa fai polokalama ko eni, ke maʻu ha ivi, ke maʻu ha poto, ha loto manatu, pea maʻu e laumālie totonu ke fakahoko ʻaki ʻetau polokalama. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu mo e houngaʻia he ngaahi tokoni kehekehe ʻoku mou fai, ʻikai ke ngata pē kiate au, kae toe afuhia atu ʻa e faingamālie mo e monūʻia mo e tāpuaki ko ia ki hoku fāmili, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi.